Ito ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Unmatched. Number 1 and most trusted source of news and information. Paradyo Bombo. Christmas is a time for sharing, giving gifts for everyone. What matters now is this Christmas we share the love. Christmas is a time for sharing, giving gifts for everyone. What matters now is this Christmas we share the love. Christmas is a time for sharing. Bombo Radio shares the love this Christmas to all the Filipinos and to everyone all over the world. This Christmas we share the love. We share the love this Christmas. Ini ang Bombo Radio Iloilo. Paradyo Bombo. Oras sa Bombo Radio Iloilo, Philippine Standard Time, 54 minutos na nakaligad sa takna siningala sa 11. Welcome sa pagpangalagad sa Bombohanay sa Udto diri sa DYFM Bombo Radio Iloilo, ang flagship station sa the number 1 most trusted news and information or the most trusted source of news and information, ang Bombo Radio Philippines. Adlaw kita karon sa Sabado, Disyembre 13 tuig 2025. Kagkaron sa aton sining Christmas countdown. Christmas is a time for sharing, giving gifts for everyone. What matter now is this 12 días na lang kagapaskwa na. Sa gihapon ini mulaga di mo ang korman, Bombo Chama Blanco Hover. Sa mga dalaguan kag mga nagapaw na karon nga mga balita. Duha ka mga estudyante ginapayag nga hazing sang ila sini nga mga upper class nga masulod kung tani ini silang mga biktima sa ROTC. Samtang sa police reports, estudyante ginparakan na buno patay. Samtang mga boarding house ginapalinton sang aton sini kapulisan ni mga boarding house owner nga dapat kuhaon gid ang detalye, mga impormasyon sa ila sini nga mga boarders para nga madasig sini nga makuha ang ila sini nga data pananglitan kinahanglanon, katulad abi karon sang kon mayara sa magluntad sini iyang krimen kasubong sang natabo sa distrito sang Haro. Kung sa niinti, nasapwan na lang wala sang kabuhi ang isa ka persona kag ang ulihin niya sini nga upod ang ginapahayag karon nga iya sini nga gin-adoptar ang nowhere to be found na kag blanco man sa gyapon ang aton sini kapulisan matapos nga ini wala nila makilalan. O di madalagwar mga balita, issues kay impormasyon na may sentro karon sa aton sini nga pagpangalagad sa gihapon diri sa palatuntunan na Bombohanay sa Udto. Sa dugang sini nga mga balita kag impormasyon sa aton man sini nga pagpangalagad, istoryahan sini naton mga kauturan ining mga latest information karon kasubong na ginlang sang pagpasaka sang kaso nga graft batok sa karon sa kay Vice President Sara Duterte. Now, ining kaso nga plunder kag graft mga biyan batok iya karon sa aton nga Vice President ara na sa Office of the Ombudsman. Sa aton sini nga mga kasimanwa, lakip na diri ang pila ka mga opisyal sa Office of the Vice President and of course sa Department of Education. Bangod man nga ti nangin anaya Cabinet Secretary or si Vice President Sara Duterte ang nagapunggo dira sadto anay sa bahin karon sa Department of Education, kaso nga plunder, bribery, malversation, graft, culpable violation of the Constitution and betrayal of public trust. Mga kaso nga ginpasaka batok karon sa Vice Presidente sa Office of the Ombudsman. Kalakip sa kaso sini iya mga biyan sa aton sini nga mga taga-palamati
ang naangot sa ginapahayag anomalya nga paggamit sang 612.5 million na pesos nga confidential fund nga ginsalig sa kay Vice Presidenta Sara Duterte, no, sang ginpungkuan niya ang Department of Education kag bilang Vice President sang pungsod. Unang ginpangayo kay Vice President Sara Duterte sang Malacañang iya sini nga eksplikar ang nasambitan sini nga mga problema agud nga mahitso, no, ang pangalan sini sa mata sang pumuluyo. Sulo pa sa kay Presidential Communications Office Undersecretary Attorney Claire Castro, no, wala sang public official nga magalagas sa moral high ground samtang may mga aligasyon sang korupsyon nga hindi maeksplikar. Ang dugang karon nga mga balita kag impormasyon ninyo bantayan sa mga pagpalayag sa mumuhanay sa udto pagkatapos ang Bombo Network News. Hindi ka makahibalo kung ano ang imo nga unahon. Kung magtuon ikaw, siguraduhang anay nga nakakaon ikaw sang maayo. Agud nga maka-function ang imo nga utok. Kung gusto mo ang snacks, siguraduhan man nga na-preparar na ini antes pa man ang imo study time. Bangod basi, mawili ikaw sa pagkuti sang imo nga pagkaon kag ma-distract ikaw sa imo nga tulunan. Siguraduhan man nga tapos na ang imo nga ulobrahon sa sulod sang balay para nga makalikaw sa interruption kag para sigurado naman nga maka-relax ikaw kung matapos mo na ang pag-review. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Yari ang mga household level fire safety measures nga dapat tandaan agud makalikaw sa sunog sa balay. Hindi magbutang o kung magtipon sang flammable substance o kung chemical nga makatugas ang sunog sa kusina o kung sa sulod sang balay. Ipalayo man sa mga kabataan ang pospro kag lighters. Patya ang kalayo kag baga matapos ang pagluto sa kusina. Siguraduhon nga wala nagasungaw kag pirmi limpyuhan ang mga kerosene kag gas stoves. Tandaan, ang paglikaw sa sunog sa sulod sang balay, Ito ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Unmatched. #1 and most trusted source of news and information. Basta Radio Bombo! This is Bombo Network News Noontime Edition, broadcasting live at Bombo Radio Broadcast Center, Makati City, Philippines. Ngayon ay araw ng Sabado, ika-13 sa buwan ng Disyembre taong 2025 at sa ating Christmas countdown, 12 days to go before Christmas Day. Sa ating mga headlines, Vice President Sara Duterte sinasabing ginagawang sandata, weaponize umano, yung kaso na kanyang kinakaharap, yung plunder at iba pang mga reklamo laban sa kanya. Ang Palasyo Malacañang naman nilinaw na hindi konektado kay Pangulong Marcos sa mga nagrereklamo laban sa pangalawang Pangulo. Ang 2026 budget may tuturing ng liderato ng Senado na pinakamalinis na budget sa kasaysayan simula taong 1992. Ang independent panel o ang International Criminal Court prosecutors ay nanawagan na ibasura ang naging apila ni dating Pangulong Rodrigo Roa Duterte kaugnay pa rin ang kanyang pananatili bilang inmate sa naturang pasilidad. Ang tagapagsalita naman ng Independent Commission for Infrastructure sinabing posibleng tumagal pa ang komisyon ng 2 taon dahil yan sa dami ng mga dokumentong kailangan pang siyasatin. At abangan din sa ating balita sa ibayong dagat, ang North Korean leader na si Kim Jong-un ay pinuri ang tropang umuwi mula sa misyon sa bahagi ng Russia. Ang United Nations naman tinapos ng investigasyon sa mga sexual misconduct ng prosecutor ng International Criminal Court. At live nationwide via satellite, dumako na tayo sa mga detalye ng ating mga balita. Tinawag ni Vice President Sara Duterte na isang fishing expedition ang plunder complaint na inihain laban sa kanya sa Office of the Ombudsman. Iginiit nito na ginagamit umano ang naturang reklamo upang magbukhang lehitimo ang isang investigasyon. Sinabi pa ni Vice President Duterte na sinadya na gamitin
at na-weaponize no mano ng mga ito ang iba't ibang pamamaraan para siya ipabagsakin at 15 iba pa at naharap nga sa mga reklamong plunder, graft, bribery at malversation of public funds. Kaugnay pa rin ang umano'y maling paggamit ng confidential funds. Kabilang din sa reklamo sina Office of the Vice President Chief of Staff Zuleika Lopez at dating Department of Education Undersecretary Attorney Michael Powa. Ayon pa sa Vice Presidente, nagsagawa na rin ang House Committee on Good Government and Public Accountability ng katulad na fishing expedition noong nakarang taon na nauwi sa kanyang impeachment case noong buwan ng Pebrero ng taong kasalukuyan. Muling iginiit ni Vice President Duterte na may mga lagda ng kinalap kapalit naman ng budget allocations ang naturang complaint. Sa gitna ng issue, nanawagan naman si Vice President Duterte sa publiko na manatiling mapanuri at huwag magpapadala sa mga propaganda. Sabay sabi na hindi umano ito tungkol sa paghahanap ng katotohanan kundi sa pagtatakip sa nakawan na nangyayari sa kaban ng bayan. Samantala, nilinaw naman ng Palasyo Malacanang na ang mga naghain ng reklamo laban kay Vice President Sara Duterte sa Office of the Ombudsman ay hindi konektado sa kay Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. at binasura ang spekulasyon ng political maneuvering. Ayon kay Palace Press Officer Undersecretary Claire Castro, ang mga complainants ay mga kritiko ng Pangulo kaya hindi raw posible na sila'y utusan ni Pangulong Marcos na maghain ng plunder at graft at charges laban sa pangalawang Pangulo. Lumabas sa pahayag matapos akusahan ni Attorney Ferdinand Topacio, ang deputy spokesperson ng Partido Demokratiko, ang administrasyong Marcos na may kinalaman sa reklamo na tinawag niyang political stunt para hadlangan si Vice President Duterte sa pagtakbo bilang presidente. Binigyan diin ni Castro na ang reklamo ay nakabatay lamang sa umano'y maling paggamit ng public funds at binatiko sa mga obstructionist na gumawa ng maling akusasyon laban kay Pangulong Marcos. Dapat anya tingnan kung sino talaga ang mga nagre-reklamo sa kasong ito. Sa tuloy-tuloy pa nating mga balita, maring itinanggi ni Philippine Army Colonel Raymond Dante Lachica, dating hepe ng Vice Presidential Security and Protection Group, ang naturang o ang mga panibagong akusasyon at anumang koneksyon niya dito kay Ramil Madriaga, na nagpapakilala naman na dating aide at umano'y bagman ni Vice President Sara Duterte. Sinabi ni Lachica na hindi niya kilala itong si Madriaga at wala rin siya naging personal o professional na ugnayan dito. Pinabulaanan pa ng opisyal na ang mga aligasyon na isinasangkot siya sa umano'y pamamahagi ng cash at iginigiit na walang factual basis ang naturang mga paratang. Nauna nang lumutang ang affidavit nitong si Madriaga na nagsasabing naghatid umano siya ng pera sa utos ni Vice President Sara Duterte at may kinalaman din itong si Lachica sa pagbibigay ng bag ng salapi at iniuugnay rin ni Madriaga ang naturang halaga ng salapi doon sa pondo ng 2022 campaign nitong si Vice President Sara Duterte sa umano'y kontribusyon ng drug dealers at operators ng Philippine Offshore Gaming Operations. At binigyan din pa ni Lachica na ang mga pagtatalaga sa Armed Forces of the Philippines, lalo na doon sa security units ng mataas na opisyal, ay dumaraan ito sa mahigpit na proseso at hindi maaring impluwensyahan ng pribadong individual lamang. Nanawagan din siya sa publiko at sa hanay ng media na umasa lamang sa beripikadong impormasyon at opisyal ng mga pahayag ng Armed Forces of the Philippines. Sa ngayon ay wala pang tugon ang Office of the Vice President doon sa mga aligasyon. Si Lachica, mga kabombo, ay inalis sa pwesto bilang Security and Protection Group ng Vice President at naalis siya bilang head at naibalik naman sa tanggapan ng Philippine Army noong Oktubre 4 ng taong kasalukuyan.
Sa bahagi ito, mga kabombo Star Nation, kuha muna tayo ng mga balitang tinutukan ng ating news team. Ang 2026 budget, maituturing ng liderato ng Senado na pinakamalinis na budget sa kasaysayan simula 1992. Si Senator Sherwin Gatchalian naman, Christmas gift kay Pangulong Marcos, ang malinis na 2026 budget. Alamin natin ang buong detalye sa pag-uulat ni Bombo J. Sigalvez. Maituturing ni Senate President Vicente Soto III ng 2026 national budget ang pinakamalinis na budget sa kasaysayan ng bansa simula taong 1992. Sinabi ni Soto na bagaman mayroon ng Countryside Development Fund mula 1992 hanggang 1998, maliit lamang ang pwedeng i-amend ng mga mambabatas. 75 million pesos para sa mga kongresista at 200 million pesos naman para sa mga senador. Aminado naman ng Senate President na napapasukan pa rin ito ng korupsyon noon. Samantala, tiniyak din ni Soto na hindi papayagan sa Bicameral Conference Committee meeting ang insertions na tinawag niyang pork barrel. Anya, binilina na niya si Senate Committee on Finance Chairman Senator Sherwin Gatchalian na kung ano lamang ang napag-usapan sa budget deliberations ng Senado at Kamara ang pagdedebatehan sa BICAM. Iginit din ni Soto na wala ng puwang ang ghost project sa 2026 budget. Anya, kabilang sa mga inalis ay ang pondo para sa flood control. Nilinaw naman niya na hindi ibig sabihin nito ay mawawala ng pondo ang mga lugar na binabaha. Ayon sa kanya, ang pondo mula sa mga niloko noong nakarang taon at ang mga ibinalik na halaga mula sa mga sangkot dito ang gagamitin para sa mga flood control projects. Samantala, sinabi naman ni Senate Committee on Finance Chairman Senator Sherwin Gatchalian, Christmas gift niya kay Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. ang 2026 budget na itinuturing niyang malinis na budget. Tiniyak ng senador na hindi na ito mababahiran pa ng corrupt practices. Yan naman ang magiging Christmas gift ko sa kanya, na magandang budget na hindi na magkakaroon ng ghost project, budget na alam niya kung nasaan yung project at alam niya gaano kahaba yung infrastructure, budget rin na ang mga kababayan natin pwede nang pumunta sa mga government hospital libre, wala nang babayaran. At more classrooms, of course, and more education support. So, para sa akin, this is my personal opinion, Nympha, magandang budget to. I'm very happy, at least for now. No? Hopefully, wala namang major changes pagdating sa BICAM. At least for now, magandang budget. Pero kung ma-assure natin na hindi na mauulit yung mga corrupt practices, I can assure you hindi na mauulit yun. Para sa Bombo Network News, ako si Bombo JC Galvez and this is Bombo Radio Philippines, the #1 and most trusted source of news and information. Basta Radio, Bombo! Naghatid na yan sa atin sa oras na 9 na minuto na makalipas ang 12:00 ng tanghali. Tuloy-tuloy pa rin tayo sa ating mga balita sa Bombo Network News. Patuloy mga kabombo na minomonitor ng Philippine Embassy doon sa Washington District of Columbia sa Estados Unidos ang mga pangamba ng Filipino-American community. Kaugnay ito ng panukalang batas doon sa Senado ng Amerika na naglalayong wakasan ang dual citizenship. Sa kanilang nakaraang abiso ay binigyang diin na ang naturang panukala ay isa pa lamang bill at hindi pa ito ganap na batas at hindi rin naman agad may papatupad. Ipinaalala rin ng mga opisyal ng embahada na may kahalintulad na panukala ngunit wala kahit isa na naisabatas mula sa mga ito at kinilala ng Estados Unidos, partikular na ng Supreme Court nila, ang bisa ng dual citizenship. Tiniyak naman ng embahada na walang pagbabago sa kasalukuyang polisiya at napapanatiling bukas ang aplikasyon para naman sa dual citizenship sa ilalim yan ng Republic Act number 9225. Ang mga ipinanganak doon sa Estados Unidos na may magulang na Pilipino ay automatic dual citizen po sila at dapat irehistro ang kanilang kapanganakan sa embahada o kaya naman ay konsulado. Mahigpit ang paalala ng mga otoridad para sa voluntaryong pag-renounce ng Philippine citizenship ay hindi na maaaring bawiin pa sa ilalim yan ng Republic Act 9225.
Inimok naman ng embahada ang lahat ng mga Filipino-Americans na manatiling kalmado, umiiwas dapat sa mga maling impormasyon at maghintay ng mga abiso para sa anumang mahalagang pagbabago, at ito ay dapat nang gagaling doon sa mga proper authorities o mga tanggapan ng gobyerno at saklaw yung naturang mga usapin at hindi sa mga kuro-kuro lamang at mga haka-haka ng ilang individual na nagbibigay ng payo hinggil naman sa issue ng dual Sinabi ng Department of Interior and Local Government na maaaring humarap sa hamon ng pag-aresto kay dating Ako Bicol Party List Representative Zaldico kung mapapatunayang may hawak itong Portuguese passport. Ayon kay Interior and Local Government Undersecretary Donnie Puno, maaaring magdulot ng komplikasyon sa extradition at pagtuntun ang pagkakaroon ng dual travel documents. Nagkikipag-ugnayan na ani ang gobyerno sa Portugal upang beripikahan ang impormasyon, bagamat kumpiyansa pa rin ang ahensya na mahuhuli si Ko. Si Zaldico ay dineklarang fugitive na sa Digan Bayan kaugnay ng umano'y anomalya sa substandard flood control project ang kanyang Philippine passport. Samantala, sinabi naman ng Department of Interior and Local Government na walang banta sa seguridad matapos ang voluntaryong pagsuko ng kontraktor na si Sara Descaya na posibleng humarap naman sa graft at malversation charges kaugnay ng flood control project sa Davao Occidental. Hinikayat din ang ahensya ang iba pang mga pending warrants sa kaparehong kaso na sumuko na. Oras natin, 13 minuto na makalipas ang alas 12 ng tanghali. Tiniyak ni Senator Francis Kiko Pangilinan na magiging transparent at bukas sa publiko ang mga deliberasyon na magaganap dyan sa Bicameral Conference Committee para naman sa panukalang 2026 National Budget. Ayon nga kay Pangilinan, mahalagang mabantayan ng publiko at ng mga mambabatas ang bicameral conference deliberations, lalo na at nasa huling yugto na ang pagtalakay sa pambansang budget ng ating bansa. Ito ay upang maiwasan umano ang mga questionable na insertions na dating nangyayari sa mga nakalipas na taon. Binigyang diin pa ni Senator Pangilinan ang kahalagahan ng Joint Senate Resolution No. 1 na inihain sa pagsisimula pa lamang ng 20th Congress na naglalayo na maisulong ang transparency at accountability sa paglikha ng mga batas. Inihain naman ang naturang resolusyon isang araw matapos na ilantad ni Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. sa kanyang State of the Nation Address ang malawakang katiwalian sa mga flood control projects dito sa ating bansa. Nakatakdang magpulong ang Bicameral Conference Committee ngayong araw ng Sabado at 13 ng Disyembre 2025. Yan ay upang pag-isahin o i-reconcile ang magkaibang probisyon ng House at Senate version para naman sa 2026 General Appropriations Bill o yung ating pambansang pondo sa susunod na taon. Si Pangilinan mga kabombo na kasapi ng Bicameral Conference Committee ay ipinagtanggol ang mga panukalang pondo ng Department of Agriculture at maging ang mga attached agencies ng Department of Education kagaya ng ng iba pang mga tanggapan na saklaw ho ng mga nagkaroon ng mga pagbabago sa pondo na naka-allocate dito. Tiniyak naman ng opisyal na isasama ng Department of Agriculture at National Irrigation Administration ang paggamit ng transparency portals. Meron ding dashboards at citizens participatory audit sa pagpapatupad ng kanilang mga proyekto upang matiyak na ito'y napupunta sa tamang mga programa. Ayon pa kay Senator Pangilinan, malaking hakbang ang paggamit ng geotagging at malinaw na koordinasyon ng mga proyekto upang matawag ho na ghost projects yung mga hindi talaga umiiral at agad itong maaksyonan at mahabol ang mga individual na nasa likod ng mga kaparehong programa.
Sa kauna-unahang pagkakataon, ang mga deliberasyon na isasagawa dyan sa Bicameral Conference Committee ay naka-live stream. Ipapalabas din ho natin ito sa pamamagitan ng official social media accounts ng Bombo Radio Philippines para updated yung ating mga kababayan saan man hong dako ng bansa o kahit ho nasa iba yung dagat, at ito ay matutunghayan sa pamamagitan ho ng ating broadcast maya-maya sa ating pagtutok dyan sa mga kaganapan sa Bicameral Conference Committee. Sa iba pang balita, mga kabombo, Nation, ang tagapagsalita ng Independent Commission for Infrastructure, sinabing posibleng tumagal pa ang komisyon ng 2 taon dahil sa dami ng dokumentong kailangang siyasatin. Mga liham naman na isinumite sa nasabing komisyon, maingat na sinasala kung maisasama sa investigasyon. Mga ebidensya mula naman sa publiko, bukas sa komisyon na ito'y tanggapin. Alamin natin ang buong detalye sa pag-uulat ni Bombo Isa Cotoner. Inihayag ni Independent Commission for Infrastructure spokesperson Attorney Brian Keith Hosaka na posible pang magpatuloy ng hanggang 2 taon ng komisyon. Ito ay kaugnay ng mga tanong kung gaano katagal mananatili ang ICI. Ayon kay Hosaka, batay sa Executive Order No. 94, mananatili ang ICI hanggat hindi pa tapos ang layunin nito o hanggat hindi ito binubuwag ng Pangulo. Paliwanag pa niya, posible ang sinabi ni ICI Chairman Retired Justice Andres Reyes Jr. na aabot pa ng 2 taon ang trabaho ng komisyon dahil sa dami ng mga proyektong kailangang imbestigahan. Tinatayang nasa 238,000 infrastructure projects mula taong 2025 hanggang 2026 ang kailangang suriin ng independent panel para matukoy kung may mga anomalya katulad ng ghost projects o substandard na pagkakagawa. Okay, malinaw naman sa Executive Order 94, meron tayong sunset clause dun, wherein it says that the Commission will continue to exist until the purpose for which it was created is achieved. Functus officio nga yun yung tinatawag sa legal term, upon the completion of its mandate or until earlier dissolved by the President. Samantala, tiniyak naman ni Hosaka na hindi isinasantabi ng komisyon ang mga liham na ipinapadala sa kanila mula man ito sa mga residente o mga society groups na may kaugnayan sa umano'y anomalya sa flood control projects. Gayunman, kailangan anya na dumaan ang mga ito sa masusing pagsusuri upang matiyak na tama at totoo ang mga dokumento at ebidensyang isinusumite at upang maiwasan na mamislead ang nagpapatuloy na investigasyon. Dagdag pa ni Hosaka, nananatiling bukas ang Independent Commission for Infrastructure sa pagtanggap ng mga ebidensya mula sa publiko. How do you treat yung mga nagpapasa ng letter dito sa ICI? Oh, we treat it. Talagang tinitingnan namin yan, no? We want to make sure kung may basis nga itong mga to first, di ba? These are information. Tinatanggap namin yan for whatever it's worth. But despite the fact that we received them, we have to verify them. Mula sa lungsod ng Taguig, ito si Bombo Isa Cotoner, and this is Bombo Radio Philippines, the #1 and most trusted source of news and information. Basta Radio, Bombo! Bombo International News. Si North Korean leader Kim Jong-un naman pinuri ang tropang umuwi mula sa misyon doon sa Russia. Ito'y pinangunahan ni North Korean leader Kim Jong-un ang isang welcome ceremony para sa unit ng hukbong inhinyero na bumalik mula sa kanilang misyon sa Russia. Pinuri ni Kim ang 528th Regiment of Engineers ng Korean People's Army dahil sa umano'y heroic at disiplinadong pagtupad sa mga utos ng Ruling Workers' Party of Korea sa loob ng 120 araw na deployment sa Kursk region sa gitna ng digmaan ng Russia at Ukraine. 9 na sundalo ang nasawi sa misyon na tinawag naman ni Kim na isang heart-trending loss. Ginawaran ng buong unit ng Order of Freedom and Independence habang ang mga nasawing sundalo naman ay pinarangalan bilang Heroes of the Democratic People's Republic of Korea. Ginawa ang seremonya sa Pyongyang at dinaluhan ng matataas na opisyal ng militar, mga lider ng partido, pamilya ng mga sundalo at malaking bilang ng mamamayan. Patuloy na kinikilala ng North Korea ang mga tropa na lumahok sa operasyon sa Russia habang pinupuri naman ni Kim ang kanilang katapatan, disiplina at pagkakaisa bilang huwara ng sandatahang lakas ng kanilang bansa.
At sa iba pang balita sa ibayong dagat, itong United Nations naman tinapos na ang investigasyon sa umano'y sexual misconduct sa International Criminal Court prosecutor na si Karim Khan. Ito'y kinumpirma ng United Nations. Ang aligasyon ng sexual misconduct laban kay prosecutor Karim Khan ayon sa pamunuan niyan ng International Court Governing Body. Mananatiling confidential ang resulta ng investigasyon habang sinusuri ito ng isang independent panel ng mga judicial expert na inaasahang tatagal ng hanggang 30 araw. Itinagin naman ni Khan ang lahat ng paratang at pansamantala siyang umatras sa pwesto habang isinasagawa ang investigasyon. Oras natin mga kabombo at mga ka-Star Nation, 22 minuto na makalipas ang alas 12 ng tanghali. Hiniling ng Office of the Prosecutor ng International Criminal Court para dyan sa Appeals Chamber na tanggihan ang kahilingan ng kampo ni dating Pangulong Rodrigo Roa Duterte na makapaghain pa ng karagdagang reply kaugnay ng kanilang apila sa jurisdiksyon ng korte. Sa isang isinumiting dokumento nitong Disyembre 11 ay sinabi ni Prosecution Deputy Manday Niang na walang sapat na batayan ang kahilingan ng panig ng depensa at dapat na itong agad na ibasura. Kaugnay ito mga kabombo, mga ka-Star Nation, ang desisyon ng Pretrial Chamber 1 na may jurisdiction pa rin ang International Criminal Court sa mga umano'y krimen sa Pilipinas kahit na umatras na ang ating bansa sa Rome Statute noong 2019. Naging epektibo ito mula nang kumalas ang ating bansa sa pamamagitan ng mismong hakbang ng Duterte government ng nakalipas na administrasyon. Iginit nga ng panig ng depensa na dapat silang payagan na makasagot muli dahil umano sa bagong procedural point na binabanggit ng panig ng prosekusyon. Ngunit ayon naman sa prosekusyon ng International Criminal Court, matagal nang napag-usapan ang issue at malinaw na ang posisyon nito laban naman sa interpretasyon ng pretrial chamber sa ilang probisyon ng Rome Statute. Ang 5 miyembrong kabahagi doon sa Appeals Chamber, mga kabombo, ang siyang magpapasya kung papayagan pa ang karagdagang reply o kaya naman ay dapat nang magpatuloy sa pagdinig sa pangunahing apila ukol naman sa jurisdiksyon ng kaso na kinakaharap nito si dating Pangulong Rodrigo Roa Duterte mula dito sa Pilipinas. Sa iba pang malalaking balita mga kabombo at Star Nation, si Surigao del Sur 1st District Representative Momo Sr. handang mag-resign umano sa BICAM sakaling makaapekto sa integridad ng resulta. Ang mambabatas iginiit na politically motivated ang reklamong plunder at graft na kinakaharap sa ombudsman. Yan ang mga balitang tinutukan ni Bombo Grant Hilario. Handang magbitiw si Surigao del Sur 1st District Representative Romeo Momo Sr. bilang kasapi ng isasagawang bicameral conference o BICAM para sa 2026 national budget. Ito mismo ang payag na naturang mambabatas sa eksklusibong priyam ng Bombo Radio Philippines ngayong araw. Paliwanag niya, ito ay kung makakapekto ang kanyang presensya sa magiging integridad ng resulta sa isasagawang BICAM na sisimulan ngayong Sabado, ika-13 ng Disyembre. Kung kayaya, kanyang sinabi na ito'y ibinahagi at isinangguni na niya sa liderato ng Kamara at tiniyak ang pagbibitiw sa kaliman makwestiyon ang resulta ng bicameral conference. Well, yes. In fact, I am discussing this with the leadership right this morning, no. At sabi ko, magiging may medyo ma-question ang integrity ng result ng BICAM. Then I will surely resign from BICAM. Ang kanyang pag-asiste. Ang akin kasi dito, kung kailangan nila ang aking tulong as a former Undersecretary of Department of Public Works and Highways, and of course I know the budget, the budgeting process, so pwede naman ako makatulong in another way. So kung kailangan akong mag-inhibit or I will resign, I will do it. Dagdag pa rito, mais pang ulit niyang inihayag ang kahandaan mag-inhibit o magbitiw bilang miyembro ng bicameral conference sa ngalan ng tinatawag na delikadesa. If it will affect the result or the integrity
or the process in the bicameral deliberation, then I will inhibit myself. I will resign as a member of BICAM. Ang kanyang pahayag ay kasunod sa kinakarap na mga reklamo isinampa sa ombudsman. Kahapon kasi ay naghain ng graft, plunder at ethics complaints ang abogadong si Attorney Mary Helen Polinar Zafra kasama pati ilang pari sa Office of the Ombudsman. Kaugnay at nagugat nila ang reklamo sa sinasabing aabot sa halagang 1.4 billion pesos mga proyektong iginawa ng gobyerno sa kumpanyang may connection umano ang kanyang pamilya. Nag-file po kami ng kaso na plunder against Congressman Romeo Salazar Momo Sr. na kasi napakasakit po. Membro siya ng BICAM ngayon pero grabe. Mismo ang sariling kumpanya niya, Surigao La Suerte Corporation SLEC, garnered or has been awarded billions of contracts, DPWH, infrastructure at saka fuel. Subalit, sa kabila nito, naniniwala ang mambabatas na politically motivated lamang ang mga reklamong isinampa laban sa kanya. Sinabi ko na nga sa aking press release na matagal na akong divested. I divested one nang pumasok ako sa politika. I divested myself from the company, the corporation. So matagal na akong wala. And I think this is politically motivated dahil yung kung nakita ninyong babae na nagsasalita, yung si Attorney Zafra, isa sa mga natalong kandidato sa amin sa City Council, no. He placed second to the last on the last election, and then yung kapatid niya, unfortunately natalo din ng misis ko, no. So yung misis ko tinalo yung kapatid niya, and then they are the political leaders of my former opponent, no. Si yung former congressman na si Prospero Pichay, kasi mga relative ni Pichay yan. So sa tingin ko, this is politically motivated. Alam mo naman, malapit ng 2028. So, yun, ginawa nilang issue yung bagay na yan. Para sa Bombo Network News, ito si Bombo Grant Hilario, and this is Bombo Radio Philippines, the #1 and most trusted source of news and information. Basta Radio Bombo! Naghatid yan sa atin sa oras na 30 minuto na makalipas ang alas 12 ng tanghali. Mga kabombo, mga Kastar Nation, tuloy-tuloy pa rin tayo sa ating mga update. Kaugnay pa rin ang malalaking kaganapan ngayong araw ng Sabado. Muli hong nagdaos ng ikapitong Joint Consular Consultation Meeting ang Pilipinas at ang bansang Iran doon sa Tehran. Ang kauna-unahang ganitong pulong sa lubhuyan ng halos 9 na taon na. At pinangunahan ang naturang aktibidad ng Philippine Delegation. Siyempre kabilang dyan si Department of Foreign Affairs Assistant Secretary Ann Halandon Luis at itong si Mohtaba Sasti Karimi naman ang siyang nanguna sa panigho ng bansang Iran. Tinalakay ng dalawang bansa ang kooperasyon para sa visa at immigration issues pati ng judicial cooperation, yung aspetong pangturismo, maging sa palakasan at iba pang larangan na kanilang napagkasunduan. Binigyang diin ang pagpapalalim pa ng ugnayan sa aspetong pangturismo at yung palakasan o sports, kabilang ho yung interes ng bansang Iran para sa health at medical tourism dito sa ating bansa. Gayun din doon sa sports development na mga isinasagawa. Tinanggap naman ng Pilipinas ang mga hakbang tungo sa pinal na Philippines-Iran Tourism Cooperation Program at sa inaasahang Sports Action Plan na mababalangkas at maisa sa pinal. Ibinahagi rin ng Department of Foreign Affairs ang mga reforma na ipapatupad sa consular services kagaya ng New Philippine Passport Act at yung e-visa system at maraming iba pa na mga programang nakapaloob dito. Ipinahayag naman ng Pilipinas ang kahandaan na idao sa Maynila ang susunod na konsultasyon para magkaroon pa ng iba yung paghimay o pagtalakay sa mahalagang aspeto at paksa na maaaring matalakay ng dalawang panig.
Samantala, kuha muna tayo ng karagdagan pang report mula sa ating news team. Ang Metropolitan Manila Development Authority may mga panawagan ho doon sa mga motorista na dumadalo sa mga party para naman maiwasan yung mga naitatalang aksidente sa mga lansangan. Pakinggan ho natin upang tayo magabayan sa mga tips na hatid ng Metropolitan Manila Development Authority. May ulat si Bombo Jobino Galang. Hindi ikinila ng Metro Manila Development Authority o MMDA na tumataas ang bilang ng mga kaso na aksidente sa kalsada tuwing holiday season. Ayon kay Atty. Romando Artes, ang MMDA chairman, na dahil sa kabila ang mga kasiyahan ay nakakaroon ng aksidente, bunsod ng nakainom ng mga drivers at ito ay nagdudulot ng matinding trapiko sa Kamaynilaan. Kami po, especially doon sa mga motorista na mag-iinom, sana po gumamit na lang po kayo ng TNBS. Dahil yung pong Friday last week na sobra din po bigat ng daloy ng traffic. Napakarami po namin na italang aksidente between 5 to 9 p.m. lang. Parang nasa 40, I think 40, 43. Tuloy-tuloy din ang ginagawa nilang pagsasaayos sa mga lugar para magkaroon ng solusyon ang matinding trapikong nararanasan sa Metro Manila. Kasi lalo na yung mga nag-change ng lane. Tumakbo lang itong lane na to, lilipat. Pag tumakbo itong lane na to, babalik. Yung mga ganon, kahit na seconds lang yung delay, pag nag-accumulate yan, malaking bagay yan. Malaking bagay yan. Siyempre, minsan, hindi pa magbibigayan. O tapos, hanggang sa minsan, maabot sa sasakyan. Pag nagsasakihan, yun na ang yung pag 30 minutes bago na alis, bol na talaga yung traffic. Ako si Bombo Jovino Galang and this is Bombo Radio Philippines, the #1 and most trusted source of news and information. Basta Radio Bombo! 27 minuto na bago sumapit ang alauna ng hapon. Tiwala ang Bangsamoro Transition Authority o yung tinatawag na BTA na magiging legally compliant ang unang parliamentary election sa Bangsamoro Autonomous Region in Muslim Mindanao. Yan ay matapos ang public consultation sa districting bills noong Disyembre 12 o ngayong araw at masusundan pa ito ng ilang mga konsultasyon. At ayon nga sa Parliament ay layunin ng naturang konsultasyon sa Parliament bills na matiyak ang nasusunod yung lahat ng mga legal na rekisitos para naman sa halalan. May 5 panukala mga kabombo ang magtatatagho ng 32 distrito habang ang panukala para naman doon sa 2 distrito ng Special Geographic Area ay nakapaloob ito sa PB 416. At itinatakda ang unang Bangsamoro Autonomous Region in Muslim Mindanao elections sa darating na Marso 30 ng taong 2026. Yan ay matapos na may pagpaliban ng orihinal na petsa noong Oktubre ng taong kasalukuyan. Dahil yan sa naging desisyon ng Korte Suprema na nagdedeklara sa dating districting laws bilang unconstitutional. Tinalakay din mga kabombo ang issue na kagaya ng ayos ng mga town clusters at yung representasyon ng populasyon, minority representation at hanggang nitong para nga sa mga distrito. Sinabi ng Bangsamoro Transition Authority na lalagumin ang lahat ng mga suhestyon upang mas ma-fine-tune ang mga panukalang batas na nakapaloob at pagbabasehan ng existence at pagpapairal ng mga patakaran. Binigyan din pa ng Bangsamoro Transition Authority na hindi pormalidad lamang ang konsultasyon kundi mahalagang hakbang talaga ito upang masiguro ang transparency, inclusivity at yung patas na representasyon ng iba't ibang komunidad na kabahagi sa Bangsamoro Autonomous Region in Muslim Mindanao. Samantala, nag-utos naman ang Department of Labor and Employment sa mga kumpanya na tiyaking inklusibo at magalang sa paniniwala at kagustuhan ng empleyado pagdating sa Christmas party.
Mariing iginiit ng National Labor Relations Commission na may kapangyarihan ang mga manggagawa na magsampa ng reklamo kung sila'y pinipilit sumayaw o mag-perform sa holiday event. Nilinaw ng Labor Code na labag sa batas ang pamimilit sa empleyado na lumahok sa aktibidad na hindi bahagi ng kanilang trabaho o job description. Kung may bantang disciplinary action naman, maaring agad magsampa ng reklamo ang empleyado at humingi ng danyo sa nasabing komisyon. Binalaan din ng Department of Labor and Employment na ang pamimilit na ito ay maaring pumasok sa saklaw ng Safe Spaces Act kung may halong panggigipit o harassment. Pinagtitibay ng ahensya na ang karapatan ng mga manggagawa ay dapat igalang, lalo na sa mga okasyong pangkasiyahan. Sa ganitong paraan, masisiguro na ang mga Christmas party ay magiging masaya, ligtas at walang sapilitan. Naragdagan pa sa mga balita natin mga kabombo, nagpaalala ang Department of Health at Metro Manila Center for Health Development. Yan ay para sa mga kabataan, tungkol ho ito sa karaniwang mga panganib para sa kalusugan tuwing holiday season sa paglulunsad na rin ng Ligtas Christmas 2025 campaign dyan sa bahagi ng Valenzuela at mga karatig na lugar. Ayon pa sa ahensya, nakatuon ang kanilang kampanya para sa tamang pagkain. Yung road safety rin ay mainam na tutukan at bigyan ng pansin at yung pag-iwas sa paggamit ng paputok. Layunin ho nito mga kabombo na mahikayat ang mga estudyante at maging ang kanilang pamilya na pumili ng mas ligtas, mas malusog at maayos na pagdiriwang ng okasyon. Iniulat kasi ng Department of Health na umabot sa mahigit 400 o kulang-kulang 500 ang fireworks-related injuries sa Metro Manila mula noong Disyembre 21 ng taong 2024 hanggang nitong Enero 6 ng taong 2025. Mas mataas yan mga kabombo kumpara noong nakaraan taon. Dahil dito ay isinusulungan ng ahensya ang paggamit ng Unified Fireworks Display at alternatibong noisemakers at mas mababa ang panganib para sa mga ganitong uri ng aktibidad. Binigyang din pa ng Department of Health ang pagtaas ng kaso ng high blood at pati yung blood sugar ay tumataas dahil yung mga pagkain ay hindi raw healthy at matatamis na mga pagkain ng madalaso sa ganitong holiday season. Dahil rin sa labis na pagkain ng matatamis at maalat, matataba, mamantika, kasabay ho ng babalang ito ay meron ding abiso ang Metropolitan Manila Development Authority para doon sa mga babiyahe pagkatapos dumalo ng mga Christmas parties. Dapat manatiling ligtas sa pag-uwi at iwasan yung pag-inom ng alak bago pa man bumiyahe. Nanawagan din sila ng disiplina sa pagsunod sa traffic rules na mahigpit pong inoobserba ang hindi gumagamit ng mga safety gears ay pagbabawalan at posibleng hulihin. Paalala rin ng mga opisyal, dapat masaya ang Pasko pero huwag sanang kalimutan ang kalusugan at kaligtasan at pati na yung pagdiriwang ng holiday ay upang maging simple, ligtas at responsable at hindi lamang yung sarili natin ang ikinukonsidera, pati na yung nasa paligid ho natin mga kabombo at mga Kastar Nation. Samantala, binabaan naman ng Land Transportation, Franchising and Regulatory Board ang surge pricing sa mga ride-hailing service o Transport Network Vehicle Service sa bagong memorandum ng Land Transportation, Franchising and Regulatory Board na ang mga surge price ay isisingil na sa mga transport network company. Ito ay hindi dapat mas mataas ng kabuang travel distance charge at travel time charge. Magiging epektibo ang nasabing surge pricing mula Disyembre 17 hanggang Enero 4 ng susunod na taon. Pagkatapos ng Enero 4 naman ay magbabalik ang surge pricing sa original nitong rate. Sa bahaging ito, mga kabombo Star Nation, bago tayo magpatuloy sa ating balitaan, alamin muna natin ang kakaibang tradisyon at selebrasyon doon sa bansang Russia. Kahapon nga binisita natin ang bansang Austria. Ngayon, kilalanin naman natin at bisitahin ang bansang Russia kung saan ipinagdiriwang ang Pasko pagsapit yan ng Enero 7. Narito ang hinandang Christmas Around the World Special Report ni Bombo John Flores. Bombo Radio Philippines presents Christmas Around the World.
Sa lupain ng mahabang gabi at nagyayelong hangin, may isang Paskong ipinagdiriwang hindi sa liwanag ng Disyembre, kundi sa katahimikan ng Enero. Ito ang Pasko sa Russia. Sa malawak na lupain ng silangang Europa, may isang tradisyong patuloy na humahawak sa puso ng sambayanang Ruso, ang Russian Orthodox Christmas, isang pagdiriwang na hindi sumasabay sa takbo ng kalendaryo ng buong mundo. Tuwing Enero 7 kasi, ipinagdiriwang ng Russian Orthodox Church ang pagsilang ni Hesukristo ayon sa Julian calendar, isang sinaunang sistema ng panahon na ngayon may 13 araw na agwat sa modernong Gregorian calendar. Bago pa dumating ang Kristyanismo, ang mga tao sa Russia ay nagsasagawa na ng mga ritual tuwing taglamig upang humiling ng masaganang ani. Ang mga seremonyang ito ay nagtatagal mula sa huling bahagi ng Disyembre hanggang sa kalagitnaan ng Enero. Sa panahon ng Soviet Union, ipinagbawal ang Pasko at iba pang relihiyosong pista sa Russia. Subalit, marami pa ring pamilya ang tahimik na ipinagdiriwang ito sa kanilang tahanan. Maraming tradisyon ang inilipat sa bagong taon na ngayon ay itinuturing na pinakapopular na holiday sa bansa. They don't celebrate Christmas on December 25 because the country is mostly Orthodox, not Catholic. But they do have some Catholics there. Ang sineselebrate talaga nila, Christmas talaga nila sa Orthodox is January 7. Yes, after New Year. But yung Christmas spirit is nandun na siya before December 25 kasi they are preparing too much for New Year. Yun, sobrang prepare sila sa New Year na before December 25, meron na silang mga Christmas decorations. Actually, when I was there, I was surprised because it looks like Christmas spirit, but they really don't have the Christmas like us Catholics. So, all the decorations are the same. They have lanterns. They have Christmas tree, actually. Ayon pa sa Bombo correspondent na si Julie, sa Russia, mas mahaba ang holiday pagsapit ng New Year, kung saan nakapokus na umano ang mga Ruso sa pag-celebrate ng Christmas. Ang holiday talaga nila is after New Year, wala nang pasok yung mga tao until January 7. So, diretso yun. Yun talaga yung holiday nila. But December 25, parang normal day lang sa kanila. Wala silang sinaselebrate that day. But, syempre may Catholics din doon. And when I was there, I want to celebrate Christmas. So I go to the church, Catholic church. There's a very, very nice Catholic church there, actually. And they celebrated there in the Catholic church. So they had also Simbang Gabi. They have Salubong. Is it Salubong, right? Like, before the Christmas Eve. Abay pagdating naman sa handaan, hindi rin papahuli ang mga Ruso. Tiyak na hindi lang kasya sa 500 piso ang kanilang Noche Buena. Pinaniniwalaan ng mga Ruso ang isang pag-aalay ng 12 dishes sa gisag ng 12 apostol. Sa gitna nito ay ang kutya, isang sinaunang lugaw na gawa sa trigo o bigas na hinaluan ng hani at mani, na sumisimbolo naman daw sa pag-asa at pagkakaisa. Sabi pa ni Julie, isa pa sa mga laman ng lamesa ng mga Ruso sa panahon ng Pasko ay ang iba't ibang uri ng salad, pati ang tinatawag nilang blini o katumbas ng queso de bola at hamon sa Pilipinas. They should have salad and blini. But salads are not the salads that we think of when we are here in Philippines. It's like festive salads. Like with mix of cottage cheese, with some potato, with shrimps, like not the healthy salad that we know here from Philippines yun. Talagang mga kakaibang salad, tsaka sobrang sarap na salad. Yun talaga yung parang specialty nila. Like kapag ka Noche Buena, yung mga relatives, magdadala sila ng special salad nila. Ito yung salad na specialty ko, ito yung salad na specialty ko. Unlike dito sa Philippines, ito yung spaghetti na specialty ko, ito yung specialty ko na menudo or ganyan. Sa kanila, salad talaga yung main nila. Pagdating naman sa tourist spot, abay hindi lang ang Moscow at St. Petersburg ang may gandang tangi.
Nariyan rin daw ang Novosibir kung saan pwede mong ma-experience ang iba't ibang activity tulad ng snowboarding. Actually, nung nandun ako, parang lahat for me tourist spot. Kasi nga, pag ang dami kasing snow, diba? So parang, oh my God, ang lahat ng makita ko, tourist spot to. Pero ang marirecommend ko is, I will just give 3. Kasi walang masyadong tourists na pumupunta dun sa lugar namin kasi it's Novosibirsk. So, what they can visit if they want to be a tourist in that specific place, Novosibirsk. First, I will recommend Inya. It's one of the mountain part ng Novosibirsk where you can do snowboarding. So, yun, parang mas maliit siya na version ng mga snowboarding places na famous. Kwento pa ni Julie, hindi rin patok ang exchange gift sa mga Ruso. Malayo sa mga kinalakihan natin mga Pinoy na kabilat ka na ng Christmas party. Ang exchange gift, hindi siya exchange gift, they just give gifts. Yun lang, pero hindi sila kagaya natin na may exchange of gifts talaga. Like, makakatanggap ka lang ng gifts, ganyan, pero wala yung parang Christmas party, walang ganun. Bagamat simpleng araw lang ang Pasko sa Russia, pagsapit naman daw ng Enero 1 ay dito na nararamdaman ni Julie ang tunay na simoy ng Pasko. Papaano naman binabanggit ang Merry Christmas sa Russian? Hingi tayo ng tulong. Okay na ba humingi tayo ng tulong? How can you say Merry Christmas in Russian? С Рождеством Христовым. Ang Paskong Ruso ay isang araw ng pamilya, pagpapatawad at pagmamahalan. Ang bawat tahanan ay pinupuno ng mga dekorasyong may kahulugan, mga anghel, mga tala at mga tanawin ng pagsilang ni Kristo. Kagaya sa Pilipinas, hiling natin ang pagkakaisa sa gitna ng drama sa politika dahil marami sa atin ang hiling ang tunay na pagbabago at pananagutan. Muli po ako po si Bombo John Flores and this is Bombo Radio Philippines Christmas Around the World Special Report. Watch out for another edition of Christmas Around the World. Various celebration of Christmas by different countries. Only heard and seen at Bombo Radio Philippines. Bombo Sports News. Hanggang ngayon mga kabombo, mga ka-Star Nation, marami pa rin ang nanghihinayang sa pag-alis ng delegasyon ng Cambodia doon sa nagpapatuloy na Southeast Asian Games. Alamin pa natin ang ibang kwento, may kinalaman dito sa nagpapatuloy na sporting event dyan sa Thailand. May ulat ang Bombo Radio Rojas. Nararamdaman umano ang labis na pagkadismaya ng delegasyon ng Cambodia, lalo na ng kanilang mga atleta matapos silang ipag-utos na mag-withdraw ng National Olympic Committee of Cambodia o NOCC mula sa 33rd SEA Games 2025 sa Thailand. Matatandaang may umiigting na tensyon at armadong sagupaan sa pagitan ng Thailand at Cambodia, kaugnay ng inaangking teritoryo ng dalawang bansa. Ayon kay Bombo April Don Hermonio, international correspondent mula sa Cambodia, ligtas na nakabalik sa kanilang bansa ang mga opisyal, coaches at atleta mula sa 7 sports matapos magdesisyon ang Cambodia na umatras sa kompetisyon. Paliwanag ni Hermonio, nag-withdraw ang Cambodian team dahil sa matinding pangamba sa seguridad ng kanilang delegasyon. Bagamat hindi nakapaglaro ang kanilang mga atleta sa alinmang event sa Thailand, sinabi ni Hermonio na nagampanan pa rin ng Cambodia ang kanilang obligasyon bilang isang committed ASEAN member na sumusunod sa prinsipyo ng international sports diplomacy. Samantala, iginiit ni Vath Shamroon, Secretary General ng NOCC, na ang naging desisyon na umatras ay bunsod ng pangamba at mga hinaing na pinaabot sa kanila ng mismong pamilya ng mga atleta. Most of them are back to Cambodia because of the trip. It's just an hour or less than an hour from Thailand to here. So they're back and I think they back to normal life. They're not representing the country anymore. And I believe what they feel right now, medyo frustrated on their part because they have trained so much. They have prepared for the SEA Games. And then this is what happened. So, but I think the government's decision, it's for the good of all the athletes of Cambodia. Mula dito sa Bombo Radio Rojas, para sa Bombo Network News, ako si Bombo Lindsay Ermitanio Bade. And this is Bombo Radio Philippines, the #1 and most trusted source of news and information. Basta Radio, Bombo!
Si former Bayan Muna Party List Representative Nery Colmenares na nawagan naman ng full accounting ng pondong kinuha mula sa government-owned and controlled corporations na inilipat sa National Treasury. Alamin natin ang buong detalye sa pag-uulat ng Bombo Radyo Iloilo. Nanawagan si dating Bayan Muna Party List Representative Attorney Nery Colmenares ng buong accounting ng pondong kinuha ng pambansang pamahalaan mula sa mga government-owned and controlled corporations o GOCC upang malaman ng publiko kung saan ginastos ang mga ito. Si Colmenares ay isa sa mga petitioner sa Korte Suprema na komisyon sa legalidad ng paglilipat ng pondo ng GOCC sa National Treasury upang pondohan ang mga proyekto ng gobyerno. Ito ay kanyang sinabi kasunod ng desisyon na ibabalik ng pamahalaan ang 60 billion pesos sa Philippine Health Insurance Corporation of PhilHealth sa pamamagitan ng 2026 General Appropriations Act alinsunod sa utos ng Korte Suprema. Sa panayam ng Bombo Radio kay Colmenares, sinabi niya na dapat maglabas ng Malacanang at ang Department of Budget and Management o DBM ng buong ulat o accounting ng pondong ito. Umaasa rin siya na hindi nakakailanganing muling dumulog sa Korte Suprema para lamang makuha ang lista ng mga pinagkagastusan ng pondo mula sa state-run insurer. Samantala, nagbabala rin siya na kung sakaling magkaroon muli ng pagkabangkarote o iba pang aktibidad na mangangailangan ng pondo mula sa Philippine Deposit Insurance Corporation o PDIC, maaaring ipapasan muli sa mga taxpayers ang bayarin sa pamamagitan ng General Appropriations Act. Ito umano ang dahilan kung bakit ayon sa kanya, dapat ning ibalik ang pondo sa PDIC. Matatandaan noong Enero, nagremit ang Philippine Deposit Insurance Corporation ng 107.23 billion pesos mula sa unrestricted retained earnings nito sa Bureau of Treasury upang pondohan ang ilang malalaking proyektong pang-infrastruktura at panlipunan ng gobyerno. Pag may nangyari dyan, kung hindi man natin gusto, may nangyaring bank run o may nangyaring na bankrupt yung mga bangko, o sino magbabayad nun kung kinuha nyo na yung insurance dun? Baka naman babagsak mo naman sa taxpayer yan. Baka naman igagaan nyo naman yan. Ibabudget nyo, o di double whammy, kinuha nyo na nga yung pera ng PDIC papunta sa mga kung ano-anong proyekto nyo. Tapos pag may problema pala balang araw, kami rin pala magbabayad nun. Galing din pala sa taxpayers yun. Dapat, hindi pwede yun. Kaya isa yun sa gusto kong panawagan na isoli din ng gobyerno ang perang kinuha sa PDIC. Para sa Bombo Network News, mula sa Bombo Radio Iloilo, ako si Bombo Jodel Noliaga. This is Bombo Radio Philippines, the number one and the most trusted source of news and information. Basta Radio, Bombo! Sa dagdag pa natin balita, mga kabombo, yung si Governor Roque ay sinisi naman ang programa na libreng binhi ng Department of Agriculture na itinuturong sanhiraw ng deforestation at pagbaha doon sa Bukidnon. Bakit kaya? Alamin natin yan sa ulat ng Bombo Radio, Malay-Balay. Iginiit ni Bukidnon Governor Rogelio Neil Roque na nagmumula sa programa ng Department of Agriculture ang deforestation at pagbaha sa Mindanao dahil sa patuloy na pamimigay ng libreng binhi ng mais. Inihayag niya ito sa executive session ng mga gobernador sa Pasay City kung saan sinabi niyang napipilitang magbungkal ng kabuntukan ang mahihirap na magsasaka na nagresulta sa pagkakalbo ng kagubatan at posibleng magdulot ng pinsala sa mga lungsod gaya ng Davao, Cotabato at Cagayan de Oro. Itinigil na ni Roque ang pamimigay ng corn seed sa Bukidnon at pinalitan na ito ng coffee program matapos ang pag-aaral na mas sustainable ang kape para sa watershed ng Mindanao. Sinang-ayunan ng mga gobernador mula Cordillera at Aklan ang kanyang pahayag na nananawagang ihinto ang one policy fits all at gumawa ng programang akma sa pangangailangan ng bawat probinsya. Iginiit ni Roque na mahalagang protektahan ang watershed ng Bukidnon upang maiwasan ang mas malaking sakuna sa buong Mindanao. Bukidnon is a very important province in Mindanao in terms of disaster. Bakit po? Because if we don't protect our forests, watersheds, it will affect Davao City, Cotabato, Cagayan de Oro City. Pag hindi nila tinulungan yung Bukidnon dito, disaster lahat ng cities sa Mindanao. Yan sinasabi parati. Kasi doon lahat ang source ng water. At yan ang tinig ni Bukidnon Governor Rogelio Neil Roque. Mula rito sa himpilan ng Bombo Radio Malay-Balay para sa Bombo Network News, ito si Bombo J. Mark Sales and this is Bombo Radio Philippines, the number one and most trusted source of news and information. Basta Radio, Bombo!
Tuloy-tuloy lamang tayo mga kabombo, mga ka-Star Nation sa pagsubaybay sa mga kaganapan sa man dako ng ating bansa o kahit sa ibayong dagat. Dapat updated ka, maaaring tunghayan sa pamamagitan ng Bombo Mobile App, YouTube, TikTok at maging sa Facebook Live mula sa ating 32 fully digitalized stations ng Bombo Radio Philippines. At upang matunghayan pa ng lubos, maaari ho itong mapanood sa pamamagitan ng ating Facebook Live. Diyan sa bahagi po ng Northern Luzon, masusubaybayan ang mga kaganapan sa pamamagitan ng ating mga himpilan. Unahin ko sa lalawigan ng Isabela, nariyan ang Bombo Radio Kawayan. Doon naman sa probinsya ng Pangasinan, Bombo Radio at Star FM Dagupan. Habang sa Cordillera Administrative Region, nariyan naman ang Bombo Radio at Star FM Baguio. At sa lalawigan ng Albay, Bombo Radio Legazpi. At dito sa Metro Manila, 102.7 Star FM Manila. Para pa rin sa ating mga listeners and viewers sa bahagi ng Northern Luzon, mapapakinggan at mapapanood ang Bombo Radyo Tugigaraw. Nariyan din ang Bombo Radyo Lawag, ang Bombo Radyo Vigan at Bombo Radyo La Union. Sa Southern area naman, nariyan ang Bombo Radyo Naga. At bago tayo magtapos, narito ang ating oratio, Impirata for Peace. God, our Heavenly Father, Lord of peace and justice, we humbly come before you during this time of escalating geopolitical tensions in our part of the world. Through the years, you have sustained our faith in you as a nation. It is our faith in your divine providence that has made us survive the countless natural and human-caused calamities that have come our way in our history as a people. Spare us, Lord, from the horrors of war. Hear our pleas as we cry out to you. Have mercy on us, Lord. Rescue us from the malevolent forces that influence world leaders. For we believe that our struggle is not against flesh and blood, but against their rulers, against the authorities, against the powers of this dark world, and against the spiritual forces of evil in the heavenly realms. We pray for your leaders entrusted with making crucial decisions for our nation. We place all our hopes in you, seeking your forgiveness and mercy for the times when our fears and suspicions have tainted our perceptions with ethnic biases and prejudices verging on racism. We earnestly pray, Lord, that you make us instruments of your peace. Where there is hatred, let us bring love. Where there is injury, pardon. Where there is doubt, faith. Where there is despair, hope. Where there is darkness, light. Where there is sadness, joy. Through our Lord Jesus Christ, your Son, who lives and reigns with you in the unity of the Holy Spirit, God, forever and ever. Amen. Our Lady, Queen of Peace, Pray for us. Saint Michael the Archangel, Pray for us. Saint Joseph, Pray for us. Saint Francis of Assisi, Pray for us. Saint Lorenzo Ruiz, Pray for us. Saint Pedro Calungsod, Pray for us. Christmas is a time for sharing, giving gifts for everyone. What matters now is this Christmas we share the love. Mga kabombo Star Nation, para sa ating Christmas countdown, we only have 12 days before Christmas Day. We share the love. Luzon, Visayas at Mindanao. Yan ang kalipunan ng ating mga balita para sa pantanghaling edisyon ng Bombo Network News. Ang back-to-back winners sa Catholic Mass Media Awards bilang Best News Program. At mula rito sa Bombo News Center, Makati, this is Bombo Radio Philippines, the #1 and most trusted source of news and information. Basta Radio, Bombo! For the most trusted source of news and information, visit our website at www.bomboradio.com. Follow us on Bombo Radio mobile app, Facebook. Oras sa Bombo Radio Iloilo, Philippine Standard Time. 1 minuto na nakaligad sa takna sininga launa. Balik na diri sa pagpangalagad sa Bombo Hanay sa udto sa gyapon nga mo Bombo Chama Blanco Hover. Check naton ang balita kaupod sa kay Bombo Pauline Piliora. Ini matapos nga ginapayag may mga estudyante
sa isa ka universidad, University of Iloilo, ang ginapayag nga biktima sa hazing. Kini sila masulod sa cadet officer sa ROTC mo. Sa proseso, may ara kuno sa hazing na tabo dire. Sandig sa mga impormasyon nga natipon sa Bombo Radio. Ang nag-hazela, wala isang liwan, kundi ilaman sini nga mga upper class. Check naton si Bombo, Pauline Piliora. Bombo Pao sa report. Please go ahead. Nangin biktima Bombo Cham sang ginapahayag hazing ang duha ka estudyante sa University of Iloilo nga Iloilo nga manugsulod kun dani bilang cadet officer sa Reserve Officers Training Corps or ROTC sang ila upper class sang tinalikdan nga bulan sang Nobyembre, but based sa information nga aton nabaton nga pinaagi man no sa pagtipon rin naton sa few informations diri Bombo Cham nga hindi lang man ini siya isolated incident o kon kaisa matabo bangod may mga ara sa mga previous cases ng hazing sining nga mga ROTC Bombo Cham kung magluyag ini sila nga manugsulod bilang cadet officer. Kag this is confirmed no ining insidente nga na-report nga nato nabaton by Colonel Michael Asuncion, ang director sang 604th Community Defense Center o kon CDC. Ang CDC o kon ang Community Defense Center amo nila sa ang may jurisdiction o kon ang nag-oversee diri sa mga ROTC officers or ROTC sa mga eskwelahan diri sa bahin man sang syudad kag probinsya sang Iloilo kag lakip na diri ining mga reservist bala Bombo Cham. Sunod diri kay Colonel Asuncion, iya diri ginpahayag nga ang mga complainant ang graduate na sang isa ka tuig nga basic ROTC apang luyag magsulod bilang advanced ROTC, rason nga nagpaidalom ini sa 8 ka adlaw nga live-in training sa bahin sang Halandoni National o kon Halandoni Memorial National High School kay sila ini ang training ground sang University of Iloilo bangod may ara man sang agreement in between diri sang Halandoni Memorial National High School ug sa University of Iloilo. Apang gabi antes ang proper training diri nila ako ng 8 ka adlaw nga proper training natabo ang pagpanghazing sa salod sang University of Iloilo Bombo Cham. Bangod man diri sa pagpangbakol nag-aagom sang lagob ang mga biktima sa likod diri sang ila nga paa kag nabuka pa diri ang cellphone sang isa bangod nakabutang ini sa nalikod nga bahin. Gilayon man ini nga gin-report no sang ginikanan sang biktima rason nga nagadugang man diri deploy ang CDC sang personnel kag gin-terminate na ang duha ka upper class nga ginatudlo na ngamot sa pagpanghazing Bombo Cham. Samtang wala diri na tapos sining complainant ang training ining 8 ka adlaw kun tani nga training kag nagsumpa na ini sa piskalya upod ang duha ka witness agud matigayon nga magpasaka sang kaso kag nahibaluan man diri Bombo Cham nga hindi ini una no as we've mentioned earlier ang insidente sang hazing sa sulod sang universidad apang ang nauna nga biktima ang wala na ini sila nagpasaka sang kaso kag terminate naman apang ang nagpanakit diri Bombo Cham nga upper class amo man diri ang ginatudlo nga nagpabanakit or isa sa mga perpetrators nagpanapit, nagpangamot sa pangpangbakol diri subong sa mga nagareklamo Bombo Cham. Pabati naton una nga kabahin sang nangin pahayag ni Colonel Michael Asuncion, ang director sang 604th Community Defense Center. Sa question mo ma'am with regards to the veracity of the report, nagtanggap nyo na merong insidente dito sa UI ROTC unit UI PINMA. Actually, merong nagkaroon ng insidente, merong inandar ko kasi na doon, candidate officer, cadet course. Ito yung mga future ROTC officers. Parang papasok pa lang sila. Yes. Ito, graduate na ito ng mga basic ROTC na 1 year, pero gusto nilang mag-proceed sa advance. So, they opt to join the cadet officership. So, merong training talaga yan. How long, sir, yung training before ka makapasok? Actually, yung sa FINMA program, may pagkasiyan, may stages since nung August
selection, merong parang in processing by phase. Pero yung training proper, days lang yun, 8 days. Yung live-in, ma-quarter sila. Parang magsistay in talaga sila. So yung insidente na yun, being the administrator, implementer of ROTC program, merong nangyari. So, kami naman, we do not tolerate such act kasi mayroon tayong anti-hazing law. So, when that victim, actually siya yung siguro nagsabi sa parents, then siyempre nag-react yung parents, kumontak. Sa inyo? Yes. Yung parent? Yes. Napalitaan ko yon. So anong decision ng bata? Actually na-terminate. Kasi may mga previous instances din na-terminate. Nag-terminate na kami Nag-terminate na kami ng ito ba mga advanced officers. Siyempre sa kasi sa ROTC unit, meron ding mga trainee, may first class, second class. Ganun. So yung perpetrator, ano po sila, sir? Upper class sila. Upper class sila. First class, second class. Enrolled within the Clarify University of Iloilo din po, sir. What kind of training po yun, sir? Preparatory siguro para dun sa opening kinabukasan. Na-select na sila kung sino yung for that 8 days. So ilan po sila na mga students? Actually 65 candidates. And sa 65 na po yon, based po sa kinuwento nitong complainant, ilan po sila nung naka-experience po yon ng hazing inside? Siguro hindi na ako mag-detail ng ganyan. Meron naman sa complainant, meron naman ng na-file na case. So, sabi natin may lapses din yung training, pero it doesn't mean na mag-ano ka ng hard object, mag-hit ka, mauling yun eh. So, yung estudyante na yon nagkaroon talaga ng pasa. Then, unfortunately, nung pinalo, nandito pa yung cellphone niya. So, pati yung cellphone. So, saan po ito daw nangyari, sir? Nangyari sa UI. So, during the preparatory, meron po bang, official na sana, like, yung, aside from the upper class, na merong mag-officiate nun, Well, actually, meron. Yung commandant, very strict, very content siya. Hindi niya tinutuloy ka ganyan. Pero hindi niya, hindi every time or every person nasusupervisean niya. Bombatsyam, ang unang kabahin sa naging pahayag diri ni Colonel Asuncion, ang director diri sang 604th CDC o kon Community Defense Center no diri man sa bahin sang Iloilo, kag nagpatigayon subong sa dugang nga investigasyon ang CDC kung may iban pa bala nga kaupdanan ang duha ka upper class bangod kay kung considering nakaagi na ini siya Bombatsyam nga isa sa mga perpetrators sa nauna nga nagreklamo o galing ang nauna nga nagreklamo Bombatsyam wala iniya nag-file na sang kaso, unlike diri sa subong no nga ini man nga case subong sa di na mo ningin palabot diri man sa aton nga bahin, but then ma-conduct pagit ini sila sang separado man diri nga investigation, even though nga nakasumpa na diri sa piskalya ang duha man diri ka mga or ang complainant, sila mapagatigayon sa gihapon sang investigation to make sure nga kung may ara to verify ang mga information kag gimpasiguro nga manabatang ini kag ang mga ini kag iniging pabutsyag man nga wala ginatolerar ang hazing sa mga ROTC sa universidad or bisan nga diri sa aton man sa pungsod
bangod man sa anti-hazing law man diri nga primarily Republic Act number 11053 ug Anti-Hazing Act of 2018 nga significantly naga-strengthen man diri sa original nga Republic Act 8049 ug Anti-Hazing Law of 1995 nga bisan simple dang dara nga pagtapik o kung pagtampa bangod siyam gina-consider na ini siya nga hazing bangod amo ni ang base sa handbook diri no sa ROTC hindi pwede makapanakit. So pahayag diri subong sang natungdan nga nagakandak ini sila sa investigation apisar nga naga-file na sang kaso and kung may ara nga may mga tradisyon man diri ako no sa bahin no sa mga university diri sa Iloilo diri sa bahin sa University of Iloilo Bambotsam out na diriya ang CDC apang sa ilang nga bahin hindi gid pwede ang pagpanakit bilang kabahin sang training sa ilang nga level mahimo nga makapasaka man ini sila sang kaso sa idalom sa gihapon sang anti-hazing law possible administrative case kay susubong nagdugang deploy ang CDC sang personnel sa bahin sang mga active units kumbaga halina sa mga infantry battalion ang pag-deploy diri nila kaga subong man may under protection na diri nila Bambotsam no ining mga complainants or ang mga victims sang hazing. So no mercy ko no, a simple slap is a form of hazing kagin pa siguro nga ang mga training staff involved manabat kag sa bahin sang CDC kung mayara pa sa mga incidents victims hindi gid mag-hesitate kag mag-report apisar sang posisyon sang mga perpetrators diri Bambotsam. So on their end kuno or sa ila diri nga bahin admitted man nga miara sang failure nga obrahon diri nila ang duties and responsibilities amo nga gilayon nila nga obrahan sang tikang agud mapasiguro nga hindi na matolerar ang iniman nga mga buluhaton kag the other matter bukas man diri ang talatapan sang Bombo Radio sa University of Iloilo natuhoy man sa insidente kabahin bala dira ikaduha nga bahin sang pahayag ni Colonel Michael Asuncion. Being the supervisor ng ROTC units, we are very strict talagang. Every time na mayroong training day, iniikutan ko talaga yan. Pero sabi ko nga, ilan lang kami. Hindi namin mapupusan lahat. So, we are mandated na to see to it yung implementation ng ROTC. Tapos, yung mga ganyang insidente, hindi mangyari. Kaya mayroong mga commandant and training staff na nag-oversee rin sa ROTC training. Kami supervisory. Pero pag meron mga ganyang incident, pag-take action talaga kami. Nag-coordinate na po kayo sa school na meron na ngayon may nag-file, may magpa-file na actually awareness ang din ng criminology. So how did they handle, sir, before the filing of case? Meron ba silang, kumbaga meron bang nagpakitang concern yung din ng criminology, school administrator on this matter? Actually, sila naman, very supportive naman sila sa ROTC program. And gaya namin, hindi rin sila nagtotolerate sa ganon. Kaya nga sabi ko, hindi nila mabantayan din isa-isa yung mga humahawak ng mga training staff. Mentally, sir, or psychologically, I mean? Actually, nagbibigay kami ng mga padel kung meron silang concerns, issues, bibigyan din kami ng assistance. Halimbawa, yung physical security, meron kami mga action taken dyan. Especially doon sa mga victim. I would like to ask, sir, if meron po bang fraternity sa loob nun? Yun yung hindi ko maikot sa inyo, may siguro, kasi hindi rin namin kasi pinapatronize o hindi namin ina-allow yung fraternity. But on your level na investigahan po, sir, or naimbestigahan po, sir, if merong wala namang nag-ano na connected sa fraternity. I just don't know. Since that you've mentioned na meron pa ring mga nakagraduate na and yung iba nasa serbisyo na, sir, na part of the ROTC dito sa University of Iloilo or other universities, how do we ensure, sir, or kung may mga participation po ba sila dito on this matter, on this level, sir? Yun yung hindi ko lang alam. Basta sa akin kasi yung pag-protect ko dun sa victim. As to kung ano yung nasa likod o mayroon bang nasa likod,
hindi ko na pinapakialaman o hindi ko na part as supervisor ng ROTC. But nasa level nyo po ito, sir, yung investigation or background checking ng mga perpetrators? Then, meron din kami kinakandak ngayon na another investigation. Meron din kaming kinakandak, kahit naka-file na yon, meron pa rin kaming kinakandak yung tanong nyo na yan para to verify kung meron bang nasa person behind, oo. Meron yes. behind this. So meron kayong kinakandak na ganito? Yes. Sa lahat ng nakikinig, with this case na raise up, we assure that the school goers, especially those who are taking up ROTC and to become ROTC officers, of their safety. As the supervisor of all ROTC ROTC program implementation ng buong Iloilo, nagkaroon lang nagkataon lang. Pero we assure you that from the guidance of our commander, yung mga ganitong cases, no mercy. No mercy. So, ibig sabihin yung no mercy, even a simple slap to our trainees, that is a form of hazing. So alam naman natin na yung pangil ngayon ng anti-hazing law is napakalakas. So dinidiscourage ko yung mga ganyan na instances, situation. Then we assure you also that those training staff involved in the ROTC program will be dealt with accordingly kung meron silang mga offenses na ganyan. Bomba Cham, si Colonel Michael Asuncion, ang director ng 604th CDC. So, based man diri no kay gintinguan man diri naton malabot ang bahin sa University of Iloilo for makuha man nato ng ilang man diri sa gahapon nga daw nagpadulong kita dito sa may universidad galing kay dumiara ini sila kuno sang Christmas party. Amon wala kita nakapatigayon interview man dito. But then based man diri sa mga information nga nakuha diri naton is until December na lang man ini sila kay may mga training grounds gid man kuno ang ining ROTC. Though wala ini gina-encourage ining mga live-in trainings no Bomba Cham, nakadepende ini siya sa coordinator sang ROTC per university kung ano ang mga implementing plans diri nila, and then ginapat-check ini sa level sang ROTC gaubra ini sila sang plano or implementing plans, ginapat-check ini dayon sa president diri sang or school administrator sang mga universidad, and then ang CDC na or ang Community Defense Center na diri ang maga-supervise Bomba Cham. So may ara ini sila sang mga personnel na ka-deploy kada university, isa-isa ini siya Bomba Cham. And then with this man bangod sa natabo nga insidente, may ara man kuno naga-supervised o galing kay siling ma-focusan gina diri ang ara gid mismo. So bot silingon ang ila sining in-house live-in training for 8 days. Sila lang ni ang naga-supervise niya, no, nagakanto-kanto lang dira from time to time, gina-check sila kung may oras ang kanto dira or randomly nagakanto lang dira siya ang naga-supervise para nga mag-check nga kumpleto pa ang mga kadite ko. So on and so forth, mga mamo do mo sinang senaryo, Bombo Pauline? Kaysa si Diman abing kaso Bombo Cham sa ining kaso sang hazing subong is that nga ang ining pagkatabo man sa sining nga bahin is before ini siya sang 8 ka adlaw nga kumbaga 8 day nga training amo dito natabo kumbaga wala pa kuntani nagsugod. And then dito natabo man yung pagpamakol o galing magluwas dira may separado pag yung information kita nga na-receive nga within sa sulod sa Halandoni Memorial National High School may natabo dito nga nagapangbakol man abi Bomba Cham. Ang gingamit is ang wooden rifle ini siya. Bomba Cham. So sa bahin sang 604 nagakandak ini sila subong sang investigation, nagdugang sila sang mga active units man o mga infantry battalion man subong.
And abikay kung makagraduate kan di sa ROTC is kumbaga reservist ka natin amo man guro ang luyag man nga labot or madangtan man sa mga ROTC officers or mga kadete officers man ini sila later on Bombocam o galing amo na no sa lagi hindi gid pwede ang hazing kon ang pangbakol man diri abi Bombocam. So padayon padiri sige hapon ang investigation and hopefully nga ini man ang complainant or nagatindog sa mga complainant hindi bala sang magpirma sang affidavit of non-interest man diri Bombocam agud mahatagan man diri abi sang hustisya ang nagakatabo kag base ang iban balo ginahipsan lang kay may mga sugod sang naglupok ang muni nga balita. May mga nagapalabot sang mensahe nga nakaagi man ini sila kuno abi Bombocam tapos base ang iban ginahipsan lang bala. And with that man no kay gina-double check pa naton kung may aragin man sang existing fraternity sa sulod man diri sang ROTC sa University of Iloilo ang naghambal diri ang CDC or Community Defense Center nga wala gid nila patronize ang mga fraternities Bombocam. All right. So iban asugpon pagid kagadugang mga information sa siniman nga issue ipalasar man naton sa iban nga public affairs program sa Bombo Radio Iloilo. Ini si Bombo Pauline Dimitilio Piliora and this is Bombo Radio Philippines, the #1 and the most trusted source of news and information. Basta Radio, Bombo. Salamat gid Bombo Pauline Piliora sa imo sining follow-up report. Isa ton sining mga kabumbo mas maayo nga natin planuhan complaints ang duwa ka mga nag-apply for cadet officer. No? Kay kun why ini matimpranuhan kag naglabot sa punto nga hindi maayo ang resulta sa hazing, nagresulta bisa kamatayon sa isa ka estudyante, dira naman dayon kag mabalik naman kita sa Republic Act 11053, Anti-Hazing Act of 2018, no? Kagati pabaskugon ta naman i-amend ta naman i-amo naman sini, i-amo naman santo. Of which gati amo ni ang isa man sa mga natabo sa tong Republic Act 80 or 8049, the Anti-Hazing Law of 1995. Ngagin strengthen sang RA 11053 sa aton sinikaron niya nga mga kabumbo. Madamo na sang mga nabiktima sang hazing nga ginbawian sang kabuhi kalabanan sini nagaklinabo sa mga universidad. May mga nagasulod sini iyang freshmen sa mga colleges and within sa ina nga college sa aton sini mga kabumboti para nga mangin full-pledged ikaw nga member sang amo sini nga college kinanglan mag-upod ikaw sa grupo or sa fraternity or kung ano dira banwa no whatsoever. Ma-undergo ikaw sa proseso. Isa sa mga proseso sinadira amo ang hazing. As per my understanding sa aton sini mga kabumbo, no, may mga terminologies ni sila nga gamit such as una, orientation sa mga freshmen, no, sa mga universidad. Ikaduwa, kung interesado ikaw, ara na dira ang baptism. No? Ara na dira ang baptism. Pagkatapos na sang baptism, ang iban sinibanwa nga mag-agigid sa proseso, may ginatawag siniyang may daily tasking na sila, may service. Damo sinang term. No, nga kung may number of days nga may himuon ikaw sa kung sino man ang mga nauna sa imo. No? Kaya cycle man lang na mo. Ang nauna sa imo, may mas nauna pagin sa inyo, nag-undergo man siya sang amo sina nga proseso. Oh? Pagkatapos sina, kung makumplito mo na
ti dira na ginatawag ang initiation. No? Initiate ka dira, ti may paddle, hindi lang gid ko specific kung paano sila isip sang ipadol sa imo, anong balasihan or whatsoever. Sa aton sini nga mga kabumbo. Tapos, kung makasurvive ikaw sa pagpadol or sa initiation, sa iban sini nga mga fraternity or sa iban sini nga mga grupo dira kung sahi sa mga kasubong sining sitwasyon, may mga markings na sila. No? Sa kung anong mga markings, ang iban sini na hibaluan naton, ang iban sini hindi taman mahibaluan. No? Sa aton sini mga kabumbo, kay why makita kagi agin, why makita kagi gin, nakagi kita orient, pero why kita kagi nga gin nagsulod gid sa isa ka fraternity, no? Pero ti kalabanan sa mga kilala ta may fraternity, no? Ti medyo curious man kita, pero pamangkot man kita, that is why gina-share ko man sa inyo, no? So mo lang na sa aton sini nga mga kabumbo. Ti pila ka mga kabuhi man ang gin-claim sining hazing, that is why nga may ara kita sa anti-hazing law, no? Sa bisan diin ka lang sa Philippine Military Academy, sa Philippine National Police Academy, no? Philippine Merchant Marine Academy, may mga amo sina banwa. Sadto. Pero ti bangod gani sa RA 11053, gindula na ini. Sa aton sini nga mga kultura. Now, diri kita karon sa mga apply sang ROTC. Sanday sino pa karon ang ma-apply para iya sa ROTC sa aton sini nga mga kabumbo. Kung ang ila sini entusiasmo madula man lang, kay ti ang ila sini iyang perception, masulod ka na, bakulon ka gali sang wooden rifle. Damo kung tani ang interesado nga magsulod bilang Reserve Officers Training Corps, galing kiti. Amo na bakulon ka para nga makasulod ka sa ROTC. Dito hindi naman naguro insakto magamo sila sa aton sini nga mga kasimanwa. Tanan-tanan sini gin dumili na sang RA 11053. Pero may iban gyapon nga sulod tawag sing gani kalusot, no? Sadto anay way na kuno hazing STP na, no? Magamba ka STP, Standard Training Procedure na kuno sa aton sini matag palamati. Pero later on, damo sa gyapon sang mga nakalusot sa nasiling ko na, may nagakalamatay. Kay gali igo mura, hindi gali standard training procedure ang STP nga ginanamin. Ang ginanamin sa uling standard training procedure or STP, no? Lain gali ang iya sini iyang meaning. STP stands for S, sipa, T for tampa, and P for padol. That is why nga bisa nag-exister ang Republic Act number 11053, may mga nagakalamatay sa gyapon sa hazing. Sa aton sini nga mga kabumbo. Kaya mo na gani ang pamangkot nga kinahanglan pasakitan ang isa ka tao para nga mangin miyembro sang isa ka organisasyon. Anong ara dira sa pagpasakit sa tawo nga luyag nga mangin kamahin sang isa ka grupo, fraternity, sorority or organization sa aton sini nga mga kasimanwa? Kung maghambal ka abing hazing, lakip na dira ang pagpadol,
pagbakol sang kun ano dira. Forced consumption, inang may gusto ka ipainom, may gusto ka ipakaon, no? Ining mga humiliating task nga makakos sang physical o kon psychological suffering. No? Sadto sa nag-eskwela ta sa kolehiyo sa aton sino makabumbo, from time to time may makita kita nga mga lalaki nga naga-miniskirt kag naka spaghetti strap na blang ila sini nga bayo, naka makeup, no? May mga pungos ang ila buhok. Ma-identify na dayon naton nga ina sila ang naga-service or naga-undergo sa proseso kay luyag nga magsulod sa isa ka fraternity. Hindi ina pwede sa aton sini nga mga kauturan. Same as with naga-apply sa pagsulod nimo bilang ROTC cadet. Ang kapital is training, no? Tinalakip bala sa training ang bakol sa wooden rifle sa isa ka estudyante nga luyag nga mangin ROTC cadet sa aton sini makasimanwa. Well, hulat-ulato naton ang mangin resulta sini kay ang duwa ka mga biktima. Ila sini nga pamilya ang lunsay nga nag-file na sa nga complaint batok sa duwa sini nila ka mga upper class, of which ining duwa ka mga upper class as per reports nga natipon sa Bomboradyo, no? Hindi lang kay ang duha sini among nabiktima nila, may mga nabiktima na sila antes pa man sa sining duha nga nagreklamo o galing wala na lang adto iya nagreklamo kag wala na lang nagpadayon, no, bilang mga aplikante sang ROTC cadets. Sabay naman sa University of Iloilo, siyempre malapit man lang din sa aton. From time to time ginakatuan sa aton sini mga bombo reporters para iya nga makuha man ang ila sini nga side, no? Kag sa gyapon nagapabilin nga bukas ang talatapan sa Bomboradyo, makadto ang Bomboradyo to follow up para nga makuha man ang inyo sini nga bahin with regards sa sining issue sa hazing sa mga estudyante dira karon sa bahin sa University of Iloilo. 33 minutos na nakaligad sa tak ng alaw na. Pagbalik nato na Banwa, estudyante ginparakan buno. Nakaangkon sang 13 ka mga pilas tugas ang pagkabuno patay. Balikan tayo ni matapos ang pila ka importante nga mga panumdumoras naton. 34 minutos nakaligad sa tak. Ang kalibutan ginakabugusan sang 71% sang tubig o kun kadagatan. Kag ang kadagatan nagabulig sa pagtugas sang tubig nga aton mainom kag hangin nga aton ginahaklo. Gani aton halungan kag imentenar ang malimpyo nga ginaagyan sang tubig kag mga kadagatan sa masunod nga mga pamaagi. Magpartisipar sa mga organisasyon o clean up events, likawan ang paghaboy sa mga basura kung sa diin lang. Buhinan ang paggamit sa mga single-use plastic, hindi pag-i-flush o kung ihulog sa mga lababo ang mga basura sa panimalay, kaangay sang plastic straw, auto fluids, kag mga grasa. Kadagatan proteksyonan, kag limpyuhan. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Hindi lamang sa jeans o kung tugas ang katigulangon ang rason sa hair loss o kung pagkaunot sang buhok. Natukiban sang health expert sa South Korea nga ang hair loss ang tuga sang environmental factors. Sa bugos nga kalibutan, nagalabot sa 4.2 million ang nagakapatay bangod sa outdoor air pollution suno sa World Health Organization. Mas sobra 90% sang populasyon sa kalibutan ang nagaistar sa populated areas sa diin ang heart attacks, aggravated asthma, irregular heartbeat kag poorer lung function ang pila lamang sa epekto sang air pollution. Ang kasubo kag depresyon ang hindi pareho nga balatyagon. Ang depresyon ang hindi gulpiyada lang nga nagakatabo sa isa ka tawo. Masami man nga ginakabig sa mga tawo nga depressed ini bangod sa kasubo nga nagakabatyagan. Ang kasubo, temporaryo lang nga nagakabatyagan sang tawo kag masami nagadugay sang pilalang kaadlaw. Samtang makabig naman nga nag-experience ikaw sang depresyon kung masobre na sa 3 ka bulan nga nagabatyag ikaw sang kasubo. Importante nga mahibaluan ang mga naga-trigger sa amo nga balatyagon, agud nga mahibaluan kung paano ini nga bulngon.
Sa pagbugtaw mo sa aga, cold baladayon nga tubig ang imo ginainom? Ay, dali lang. Wait a minute. Para sa ininit. Suno kay Dr. Deborah Weatherspoon, isa ka advanced practice nurse, mas maayo nga mag-inom sang alabaab nga tubig sa aga. Paathag ni Weatherspoon, iniya nagabulig sa lawas nga magpagwa sang toxins kag naga-improve sang imo blood circulation. Sa mga babayi, ang pag-inom sang alabaab nga tubig ay nagabulig man kung ikaw nagasuprer sang period cramps. Hindi ako Kada 39 segundo, may isa ka tawo nga nagakabiktima bangod sa paggamit sang computer. 8 ka milyon sa kada tuig ang ginaatake sang hacker. Likawan ang mangin isa sa biktima, mangin mahinalungon sa mga ginapanghatag nga impormasyon, protektahan ang kaugalingon, paggamit sang internet pasangkaron. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Ano bala ang dapat tandaan sa tion nga magbiyahe agod mangin hassle-free ang bakasyon? Yari ang pila ka mga tips. Una, i-check ang health kag travel alert sa napili nga mga lugar. Ikaduwa, magpili sang safe nga accommodation. Mag-research ka magbasa sa mga reviews sa napili nga lugar antes mag-book. Ikatatlo, siguraduho na nga may nagagana nga mobile phone ang tanan nga mga upod agod mangin mahapos ang komunikasyon sa tion nga madula ukon kinahanglan nga magbulagay sa dalan. Be prepared in case of emergencies. Siguraduho na nga may backup nga emergency plan nga may medical reimbursement sa tion nga may maospital bangod sa aksidente. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Panugyan na rin sa eksperto kung kwarta ang paghambalan. Apesar limitado ang imo abilidad nga mag-invest, ang gamay nga 7 minutos na nakaligad sa takna siningalaw na. Balik diri sa pagpangalagad sa Bombo Hanay sa udto sa DYFM Bombo Radyo Iloilo. Standby sa kay Bombo Jomar Villa. Estudyante sa Panwasang Dingle Iloilo, ginparakan buno 13 ginang nagom sining pilas. Inbawian sang kabuhi, may follow-up diri si Bombo Jomar Villa. Bombo Jomar, sa report, please go ahead. Standby. Philippine Standard Time, 39 minutos na nakaligad sa takna sining launa. Diriman sa aton sining pagpangalagad sa Bombo Hanay sa udto sa DYFM Bombo Radyo Iloilo. Ano ay ang rason kung nga naglabot kidya sa punto nga 13 ginang pilasya sini as per reports. No? Sa aton sining mga kabumbo, kaya kung why mo lang ginit kinulo mo, kung di ka malang akigid ka, kung hindi mo lang dako sining sala niya, isa, duwa ka buno, no? Do bastante naman na gani. Pero nga naglabot sa 13 sandig sa report. No? Kag magluwas lang kung influensyado ang himo sini, makambal kita nga tama na yung mga kadamo nga pila sa nagom sa biktima. Check ta, balikan ta, linya ni Bombo Jomar Villa. Bombo Jomar, sa report, please go ahead. Ginparakan buno patay ang 15 anyos nga sultrito kadungan ini karon sa ginpatikayon nga opening of lights no, sa may banwa sa Dueña sa Iloilo. Kagabi Bombo Jam na tabo ni siya sa may barangay Kapuling, Dueña sa Iloilo. Ang area pakadto na ni sa may Kalinog. Siguro halin sa may plaza more or less mga 500 or 700 no, 500 to 700 meters sini ang distansya no sa natabuan sa sining stabbing incident. Based diri sa investigation, ang biktima tumandok o kad na pumuluyo sa banwa sang Kalinog, kag ang suspect sini amo ang 18 anyos no, taga banwa sang Dueñas, Iloilo. So based diri sa investigation sa pakigangot naton diri kay Police Lieutenant Floripis Subebe o kana Suberi diri Bombo-Champ ang Deputy Chief of Police sa Dueñas Police Station. Iyagin pahayag nga ang natabo ni pauli na no, kung tani ang ining biktima no, kung upod ni ang sining mga abyan
pauli sa may banwa sang Kalinog, Iloilo. So duha ka motor ning ila sini nga ginadala, ang isa 3 ang sakay kag ang isa 2, no? So bali 5 sila tanan based sa usisa diri karon sang kapulisan. So samtang pauli na pag-abot dra sa may area sang barangay Kapuling, Dueñas, Iloilo, sunod, no, ining grupo sang suspect sakay man sa motorsiklo, kung sa din 3 ini sila ang sakay, no, isa ka driver kag 2 sini ka angkas. Pag-abot sa area sa din natabuan ining insidente, bubutsamp nangihi kuno ining sakay, no, sa grupo sa mga biktima ti nagpundo sila tadan kay ti ang ila sini nga alantaw nga tiway naman kuno sa may nagasunod sa ila, kun way man sila sang kontra nga nagasunod sa ila, amo to nga do nangin kampante sila kag gadugay-dugay, do nakibot lang kuno nga may naglinagapok. So dito dahil lang yan, ano na namin mo nga naghinay-hinay sila nagpundo para mangihi kay total way naman sa may gasunod nga kontra nila sa ginahalinan nga daan nila, may hindi na pag-insidyan ay may pagsinitaay na haw? May ara na sang do sila pagani kuno na may pay mo sa grupo sang mga suspect. Bumbutsam. So bali nagtambong sila sang opening of lights. Pagkatapos papauli na, ano ginang halinan? Nagtulukay sila, nagsinggitanay, anong sistema? Actually, ang wise ang do physical contact, no, sa plaza, kay sunod diri karon sa investigation, old grads na ning natabo. Sa nagligad paglining nga mga binulan, kag ang natabo tuya kagabi do nagkita ay lang kuno sila sa do layo ay lang man sila nagsumalangay ginang banas nila. Yes, nagkita ang banas, pero sa natabo abi nga do komosyon or do nagtapungulay to. So mo lang to nga sang dito nga naabtan to sila sa may area sang Kapuling, katya mo to gani nagagawa karon nga do sila pagili na kuno na may pay ni sa grupo sang masuspect. So bali nakauna na yang mga biktima, ginpaypay nila, ginlagas naglagsanay sila pinagi sa single nga motorsiklo, sang makalabot na sa Kapuling, doon na notisyaran sining sa grupo sang biktima, abing aduway naman may nagasunod to sa aton na pre, or toy, or tol, o brad, duway naman to may dura duman may sunod ka naton, pahiga anay bay pabinet anay bay kay mangihi ko o domos na. Nan. Say siyempre kun layo pa daan Kalinog padalulian da mo. Bumbutsam tiya mo tong pagpangihi kay naobserbaran to sang isang gulpi la kuno may naglinagapok galit mo bato, no, ginhaboy na sila sang bato. Kaga dito nga nagtribukaho ti siyempre nagpanik na sila, way na sila kasakay liwat sa motora. So ang nihim mo, doon naglapta sila, nagmansig palagyo na lang yun. Kaya siyempre bato dang imo siring kontra. Bumutsam, amuto nga naglapta, no? Ang upod isang biktima, nga sakay sa motorsiklo, nagdinalagan. So unfortunately, ang ining 15 anyos, kabala mo, ang natabuan ni main road mo, pakadtos may Banwas, Kalinog, Blaling, Kadas, Dueñas. So magtimbang sining bahin talamnan. So dito ang ining isa ni ka 15 anyos ining biktima do nag-separate siya sa Banas, no, sa nga sining kopdanan dito siya dumiretso sa may talamnan ti ang talamnan Bumbutsam bangod sa ulan-ulan ti siyempre kun magpatong ka malusong ka malubong kada. No, so amo tong isa sa kidalantaw nga do naglubong amo tong away sa kadasig dalagan kag nabtan siya sang sining mga suspect kag dito nga buno, no, ining nasabit sining individual ti natabo ni sa tunga-tunga na sang talamnan mo. Sa aton sining mga kabungbo dito siya kuno nabtan kag base kanito sa investigation sa kapulis dugin goyod pagadi patunga pagid, no, ang biktima nga do hindi na bala malapot sang suga sa street light kag dito siya buno asang mga suspetsado. Ang ining ginatudlo sini karon nga nagpangamot
sa pagbuno amoning ang ginalantaw sini nga suspect nga si alias Tamtam, 18 anyos ang pangidaron kag tumandok sa nga Dueñas sa Iloilo. Ang duha sini kaupdanan identify na pero hindi yan maano sa tutuod nga pangalan do alias lang amo ning gina-interrogate subong sa kapulisan no. Kung ano gid ang matutuod sini nga pangalan kag kung ano ang mga alias sini nga ginpang mention no. Ang hambal diri karon sa kapulisan nga ti samtang kuno nga ginabuno ang isa ga uyat no ginauyatan kuno nga sini nga likod lang nga do hindi sa makahulag at tapos ang isa nagaatubang kag sige ang buno kag ang isa kuno gabuno man so bali bulos-bulos kuno sila buno sining nasambit sining biktima kun sa di nakaagom ini agin ano naton do 12 lang no kay unan tang information do 13 kabuno ni nakangkon sang 12 sini kabuno ang duha sa iya sini nga tiyan 7 sa iya sini nga right leg halin sa paa kag may mga pilas pag ganini siya sini nga idalom sini nga parte sa tuhod kag duha ka pilas ang nangkon man sa kon tatlo gali no kapilas sa nangkon sini sa wala sini nga porsyon sa iya sini nga tiil bumbutsam gin hingagaw pa ni gani man buligan sa mapumuluyo sa area agin dala sa ospital pero gin declare ini siya nga dead on arrival sunod diri sa aton sa kapulisan. So nagpatigayon sang hot pursuit operation gilayon ng kapulisan kay ang isa ni sa ukod sang biktima kay Tili Matuslas motor identify niya kuno bumbutsam no ining tatlo ka mga suspect abutong nga nagpatigayon sa hot pursuit operation ng kapulisan kag nadakpan ining si alias Tamtam. Tisunod sa kapulisan na-identify ni si Tamtam sang uponto sa biktima kay sang nagligad nga fiesta diri sa Dueñas may ara na kuno sila nga komisyon amo na nga na-identify nila to gilayon ining si alias Tamtam tisunod gani sa otoridad ang ginhalinan do hindi man gid kani mas specific sang pulis kung ano ginhalinan pero ang initial ginhambal bangod lang kuno sa pagtinulokay mo sa salod sang plaza amo to nga do nagkomosyon kag dito na nag-upisa ang daan nga lagut-anon sa magtimbang sining grupo sa biktima kag sang suspitsado. So subong ang ginalantaw sini kay ang duha way pamagitan so ang status nila sini at large ang isa arestado kag arada sa kustodiya sa Dueñas Municipal Police Station. Antes sa iban pagid ari blanay pabatita ang kabahin sang pahayag ni Police Lieutenant ang deputy no si Police Lieutenant Floripes Suberi ang Deputy Chief of Police sang Dueñas NP. Diri sa aton banwa ang opening sa aton lights Christmas sa Dueñas kag dinuro ang mga tawo kag may ara kita nga insidente nga natabo diri sa banwa sang Dueñas. So ang insidente nga natabo is involved ini sang minor. Hindi talang pag-ihambit ang iyang pangalan. Ang minor naton hindi talang pag-iano. Kay syempre protection sa aton nga ano. Ang bali halini sila sa diri sa plaza. Ang duha ka motor bali ang isa ka motor tatlo ang gangkas then sa isa ka motor duha. So ang isa ka grupo sa plaza kay duha ni sila ka grupo naga daw may hinugot-ano na ni sila last time isang pagfiesta diri sa Dueñas. May all grudge. Oo, may mga grudges na ni sila before. So nag-uli ning 5 sakay sa duha ka motor sang paglabot nila sa public market abi nila wala na ang galaga sa ila. So nagdulog sila then isang uli nila sa bangga kapuling diri man sa Dueñas. Nangi ang isa kapasahero sa 5 sila. Then nagdulog sila. Gulpi lang ginhaboy sila sang bato. So paghaboy sa ila sang bato, nagdinalagan sila. Kagulpi lang may isa ka motor nga nagdulog. Ang sakay ang 3. Okay.
Driver kag duha ka angkas. Driver kag duha ka angkas. So sang paghaboy sa ila sa lima nga to, nagdinalagan sila, nagrinapta sila. Okay. Then ang ato ni nga biktima, diri siya nagliko sa may kataramnanan. So amo to nga nadakpan siya. Naabtan siya kag amo to nga ginbuno siya. Sino nagbuno sa yap na identify? Ang tagon ta lang ni ang aton nga suspect nga alias sa Tamtam sa Subong, arrested ni siya. Kag iya nga duha ka upod ginapangita pa, hindi man ma-identify. Sa hayo lang. Okay. Bali, sino nag-identify sa suspect nga siya gid ni Tamtam ang suspect? Ang nag-identify ni ang upod man sang biktima. Kay kilala na sila before sa itsura kag sa mga hayo lang. Na-mention mo may old grudge sang fiesta, ano to ma'am ang hinalinanaw? Ang syempre ang mga kabataan Subong daw kaano nagidman magtinulukanay lang daw gadinomtanay na sila. So do naglinagsanay man di sila pero na tapna namon ato. So Subong hay may event naman di sa Dueñas, syempre kadamo katabo. Ang aton nga personnel di garinaptaman kag nagabantay. So ginabantayan Manila nga siguro nga wala na sing tawo nga busy man. Kaga dito sila naglinagsanay kagabi. Sa old grudge nila sang fiesta to, no? Sino ang nanguna to? Sino ang doon nagtulokay lang? Sino nag-umpisa gito? Do may gamay na sila bala nga mga dinumtanay. Oo, ti ang kabataan Subong ya magtinulukanay ya, hindi mo na maintindihan, pinatupanay na sila. Kung identify ko sino una katulok masakit sa grupo sa minor nga napatay or sa suspect. Wala man kita ka kuan gid kay kung magsinugatanay sila sa plaza, kung kaysa wala man sing mga kuana mga basis nga ga dinumtanay na. So ang ginalagas man to sila ang grupo nga ni nga napatay, ginalagas man to sila kang nagligad nga diri sila nga na intercept namon di kun nga aga dinalagan. Okay. So amo to nga ginhambalya nga ginalagas sila pero hindi nila kuno kilala sa itsura lang. Amo man to? Oo, amo man to. Okay. So ano ang na-recover to sa position sa suspect? May mga chinela siya, cellphone. Amo nang wala man nila ginkuha sa suspect. Sa biktima ang na-recover cellphone. Oo, cellphone. Ang sa suspect may ara pa tong gigamit nga kutsilyo? Kutsilyo. Ara? May kutsilyo to tapos ang bali duha ang ginagamit nila nga kutsilyo mo. Kay ang pagdakop nila na pagkaabot nila sa biktima. Ang Si Lieutenant Suberi ang deputy ng Dueñas Municipal Police Station. So ginklaro sini ang kutsilyo why ni ma-recover no sa kay alias Tamtam kay based sa kuno sa iya ginhaboy niya why ni sa kabalo kun din dapit kay area tingin balikan sa pulis basi kun didto kay ebidensya to mo no sa pagpasaka sang kaso ti why to sang may na-recover ang kapulisan sa area kag mismo man suno kay Lieutenant Suberi admitted man no si Tamtam nga tinobra niya to bangod gani sa old grudge no bumbutsam sa nagligad sini nga mga binulan diri sa may Banwa San Dueñas. So agod nga maklaruhan kita natigayon naton diri pakingutan na exclusive si alias Tamtam ang ginatudlo sini karon nga suspetsado. Diri ti suno sa natungdan diri sa aton sini mga kabumbo ang story sini gali may aragid man no sang komosyon nga natabo sa nagligad sini nga piyesta involving no sa kay Tamtam kag sa grupo sining mga biktima kay suno sa natungdan samtang kuno gaplo panagarelyo sa di sa may Banwa karon sa Dueñas gulpi lang kuno no nga nag palapit ang ining nasabit sini karon nga upod sang biktima grupo sa biktima kagin tapungol dugin sumbag siya ti suno kay Tamtam duay man kuno ko siya sala tabuto nga do natingala siya kag didto man siya nga nagbalos
Bumbutsam sa grupo sining nasambit sining biktima mo to nga nagumpisa nga may ara na sila sang daan sining hilgutanon kagabi sang kadto siya kuno sa may plaza kiti opening of lights malantaw man sa kuntani nakabaton sa kuno information nga ginapangita siya no sang grupo sining mga individual nga iya sining na encounter last fiesta address be Banwa San Dueñas ti bilang tawo man kuno nakabatsyag sa sando kakig maning ati ginapangita siya no may ibalo sila or ano. So ditong pag-abot niya kuno sa may plaza sa Dueñas do mga pasado na to alas 10 sang gabi Bumbutsam din pahayag sa natungdan nga nakita niya kuno ang ining grupo nga sakay sa duha ka motor nga ginapaypay no ang yesterday nga upod kag gisaman mismo nga duha ka subo nga ti gapangangkat la ti didto nga naglaga sila pero tinakuna na to nga daan ang grupo sa Migtima nag-upod naglaga sila sunod sa likod kaga didto nga naabtan nila to sa may kapuling ang ining grupo sa mga individual ti suno kay Tamtam Bumbutsam kung sino lang man kuno ang makita niya to sa mga grupo sa 5 to nga membro ti amo na kunong ginbuno niya ti nadakpan niya gito ang 15 anyos kag amo to ang ginbuno niya sang kutsilyo upod man sang iya sining grupo hasta nga ti nagresulta karon sa kamatayon sining nasambit sining individual ti paklaro tadi kay Tamtam kung ang ginbuno niya to kagabi nga biktima nga 15 anyos amo man ni ang atapungol sa iya that time sa nga piyesta no ti suno sa iya lain tuya kuno no nga membro sa grupo naka palagyo to sa 5 Bumbutsam ti suno sa natungdan kati isa man kuno slak grupo ati ko sino la madakpan niya mo na kuno balusan niya amo to nga ti sang nadakpan ning 15 anyos amo na to nga napuruhan kag nabunan hasta nga ginbawian sang kabuhi ining nasambit sini nga individual. Ari no ang kabahin sang payag ka interview diri sa Bombo Radio sa suspitsado sa Bombo Radio. Then manigap dam na ako mo. Sila gali ga pangita nimo? Manigap na ko malay na panigap ka to kuno ka taga Sawi kag taga Kalinog mako din sandaw. Okay. May sala dan sandak na kaligad. So bali din kagabi tama. Di palin sa balay. So bali nakabaton ka na dito nga muna gyud pangitakaw. Dayon ano ginimo mo? Tin pangita ko masanday. Tapos buhay pangita naman buhay nagita man naman sa may yan sa tubang yan. Tapos brobay na uli sanda. Kita na ko. Yung lagas ko sandan, paypay na pagit ko mo. Din yung paypay, kapit? Diyan na. Sa bus? Gasakay sa nas motorin, paypay na ko. Mag-abot sa mga tindahan, nagkuhan pagit sanda. Inalata pagit ko. Pagkalata sa tinda, nantanan ko pagit. Tapos nalagyo pagit sanda, naabot pagit, anto pagit sanda sa kaldi kanar. Nagpundo sanda, inlagas naman sa motor. Dakpan gid naman sa natin. Sadya gid eh. So ikaw duay naman kung tani to kun way ikaw gin ano ay madato. Te garit-garit na mo. Garit-garit ako gapi manang ko garit-garitan ako. Te na ano ginakpan gito si no. Ang oo. Bali ikaw ginuna nakpadaog sa motor? Bakit ako nagsunod na taken. Tapos mabalik pa dad sanda. Nga bira marad na mati ano mo dai lagso namon paglagas namon nagdaralagan sanda tapos isa naglumpat sa tram na namoton dakpa namon isa kaya mo to pero may ano kagid sa 5 to sila di ba may ano kagito may target kagito sa ilang isa pito sanda pito sila so may target kagito or bisan sino man lang bisan sino man lang puro man sanda mo sino man lang dakpan mo to ang paano man ikaw gid nagbuno sa ano biktima
Din dapit mo tugin mo no? Di mo naman no? Lawas eh. Awas no? Duro eh, go nang nanan. Pero ano, way ka man abi nga hambang ati buhion siya or no be nga hindi pag Why ko magirin ko na. Yan na kuan ko na. Anong kutsilyo gigamit mo to? Anong laba? 5 labag na. 5? Ano imo gila kutsilyo? Okay. Ti sa natabon niya no, doon nagahinol sulkaw nga nahimo mo na abi nga patay sa no. Nagdasal madadi. Okay. Mamuday na himo doon. Tabo ron? Tabo doon. Wadat memo ay natabo doon. Ang na-mention do may old grads ka mo griligan pistani. Ano tabo tama istorya bitam? Ligan ka sa resinde ko sigarilyo. Kibot datakan, sumbag datakan. Tendakpan kumaisa. Ngunin lapa ko. Watakat sala unahan. Ang kabahin sa payag ni alias Tamtam ang suspect sining naglutad sining stabbing incident sa may Kapuling Dueñas Iloilo. So as of now, ang duha niya mo ning going karon interrogation sa kapulisan no. Kung ano pamatuod ni ang mga napang-mention sining alias pero hindi mag-relay silang kapulisan. Ang basihan sini ang matutuod sini karon nga pangalan kag address ni kiti dra man Kunos Dueñas no, so subong sini nga daw kiti ongoing pa ni ang hot pursuit operation kag ti basiko batikayon kag kuno sunog gani sa kapulisan nga kun mas mayo ti sungka na la salay no, surrender na la sila agod nga abatian man ang ila sini nga side Bumbucham. Sang natabo ang pagpamuno ni Bombo Jomar yara sa impluwensya sa makahulubog nga ilimnon or illegal nga drogang grupo ni alias Tamtam? Doon naka-shot gamay man lang kuno pero hindi tamak hubog Bumbucham. Pero kilala ni Tamtam siyempre ang mga kopdana niya. Kilala niya kuno sa alias lang. Paano nga sa alias lang kay isama lang sila ka barangay bla? For sure, dugay na ni sila nga mag-ambiguay, hindi man lang nga sila nga kagapon lang sila nagkilalahay, naggrupuhay na sila dayon. Mo gani karon nga osisa ni dugang sa kapulisan, Bumbucham kun paano nga nga mapahambal sa kang iya sining nga kaptanan kag mismo pulis di man gani magpati mo nga alias na kuno ang alias lang kilala niya sa mga duha niya kupod. Bumutap di sunod sa otoridad sa ongoing nga mga pag-usisa ni nadugang kay ti magluwas sila ginahitsoban nila ni mga dokumento kay ma-file ban sa kaso no, so ang isa sa ginalantaw siya nga ma-identify gitong duha di kun pananglitan kundi matuon sa hot pursuit alaban-laban matuon ni siya sa regular filing no, ang duha sa individual sa kaso sining murder sa kabatayon sining 15 anyos nga biktima. Anong latest karon sini ba Bombo Jomar kay ti Bernes kagapon na tabo gina sa Sanosa kagabi man siya mismo nadakpan? Kagabi ni na tabo. Ti makahingagaw file kaso? Tigin so nila subong ang mga dokumento sa nga tanan Bumbucham. Sige. All right. Nalabot na pamilya sang biktima? Ang death certificate. So kagangutan naton diri karon ang pamilya kung ano man ang ila sini karon nga sentimento kay bag-ulas lang nakalambuwas diri sa police station. Kag sunod sa pulis ti willing gid no nga magpasaka sang kaso ang pamilya sini karon nga nalisdan Bumbucham. All right. Latest diri no sa may Dueñas Iloilo ini si Bombo Jomar Consumo Villa and this is Bombo Radio Philippines, the number one most trusted source of news and information. Basta Radio Bombo. Salamat gid Bombo Jomar Villa. Mabatyagan naton sa mga panabat ni alias Tamtam nga ti waisang duwa-duwa or pagpanghinulsol saya sini na komiter sini nga krimen butselingon desidido siya nga amutong iya sini nga imoon matapos sang madugay kag hindi mayo sini nga nangin eksperyensya niya man sa grupo sang minor de edad
nga iya sinigagin paarakan sang buno. Oh? Pero kung lang taon naton, base kung ang minor de edad to, naupod man lang to bla maglantaw sang opening of lights. Pero hindi man niya bla miyembro sang grupo, kung may grupo giman sila, o kung nag-upod lang sa ila kag maglantaw-lantaw to sang opening of lights. Pero sa kung ano man niyang konflikto sa piyak sini nga grupo kag sa grupo sa suspitsado, basi kung why man to sa yati, di malas lang siya kay nakabulasot or why na siya naglubong ang iya sini nga TL staramnan, rason nga naabtan siya sang grupo ni Tamtam, idintugin kag siyang nanalo sang tanan sini nga traso sang iya sini nga mga kupdanan. Amo ni ang isa sa mga hindi maayogid sini Banwa nga resulta kung nagagrupo ka sa mga tao nga hindi man mayo ang tinutuyo o ang buluhaton. Kay kung ma-timingan ikaw sa piyak nga grupo nga kontra nyo, ti laban-laban, bisan kagapon ka lang nag-upod-upod sa sinang nga grupo, kag ma-timingan, kag ma-identify ka, membro ni sang piyak tong grupo nga kontra, tagid, mortal inimita, Kuti salo mo yung tanan, saton sini nga mga kabumbo. Kag hindi kita magpati nga sa alias lang kilala ni Tamtam ang iya sini nga mga kupdanan, ano-ano, kagapon lang sila nagkilalahay? Sang nagligad lang sila nga may nadlaw nagkilalahay? May posibilidad nga ginahawiran lang ni Tamtam kag hindi yaman pag isugi direkta sa aton sini kapulisan. Pero nagapati kita nga nahibaluan niya kung sanday sino adtong iya sini nga mga kupdanan. Kag kung sa diin nagapauli sa ila sini nga barangay. Balaan niya na sa aton sini nga mga kabumbo. So, bala naman siguro sang Dueñas PNP kung anong dapat sini nila nga himuon sila dira. Kag kung anong mga dapat sini nila hulagon dira. Para nga maubos kaladakpan atong mga naggagapos kag nagpuli buno sa sining minor de edad sa may Banwa sang Dueñas. May sugpon pa ni karon later on batayana sa iban sini Manuse Public Affairs Program sang Bombo Radio Iloilo. Standby na sa kapo lamang program, kaupod naman sa kay Tita Regine. This is Bombo Radio Philippines, the number one and most trusted source of news and information, Basta Radio. Bombo! Yari ang mga simpleng nga paagi agod makakinot sang tubig. Tinguba ang mga lalabahan kag tinguba man ang pagpanglaba. Ang pagpanglaba sang isa ka bes sa isa ka semana ang nagakinot sang naglabot sa 50 litro sang tubig. Kung nagagamit sang washing machine, iset ini sa mas manubo nga wash cycle. Makakinot ka na sa tubig, makakinot ka pa sa enerhiya. Nga ginadubilian ang illegal nga droga. Makamamatay. Ang nagagamit sang shabu posible mapatay tungod sa cardiac arrest o kung hindi gani tungod sa drug overdose. Makaguba sang lawas. Makadulot ini sang pagkaguba sang kidney o kung pag-angkon sang hepatitis. Posible man nga malatnan sang acquired immune deficiency syndrome o kung AIDS. Maglikaw sa illegal nga droga para sa matawhay kag malinong nga komunidad kag pamilya. Yari ang mga simple nga paagi agod makakinot sang tubig. Kaayuha ang mga taga sa tubo o kon hose. Hindi tanan nga taga sa mahapos kagilayon nga makita tungod ang mga tubo o kon hose ang nakalubong sa duta o kon semento nga bahin sang balay. Kung magsigi ang mga tagas nga ini, mahimo nga magalabot sa 10,000 ka litro sang tubig ang mausik sa isa ka tuig. Maggamit sang leak detection tool o kon magkonsulta sa mga eksperto kung may pagpangduwa-duwa nga may tagas sa mga tubo sang tubig agod ini gilayon nga makaayo. Wala sang adlaw nga ginapili ang mga aksidente. Gani ari ang mga tips nga dapat tandaan sa tion nga nagamaneho. Una, regular nga i-check ang kondisyon sa salakyan, lakip diri ang tire pressure, bastante nga oil kag brake fluid, kag ang side mirror ang dapat nga yara sa insakto nga anggulo. Siguraduhon nga hugot pa ang mga breakers kag matinlo ang air filter. Ikaduha, mag-seatbelt apisar malapit lang ang kaduan. Ikatatlo, mag-signal sa tion nga nagaliko. I-on ang signal light kung ikaw ang yara sa ginabanta 300 katapaka halin sa imo likuan. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the number one and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio! Bombo!
Yari ang mga simpleng nga paagi agon makakinot sang tubig, hindi mag-shower o kon maligo sang malawig. Sa sulod sang panimalay, kalabanan sang tubig ang ginausar sa pagpaligo. Nagalabot sa 24% sang tubig sa panimalay ang natigana sa pagpaligo sa mga miyembro sini. Ang pagpanubo sang tiyempo sa pagpaligo sang 2 ka minutos ang makabuhin sang 30% sang ginakonsumo nga tubig. Maggamit sang shower timer o kon mag-set sang alarm sa imo cellphone kag ilimit lamang sa 4 ka minuto ang pagpaligo. Kung nagagamit sang shower kag nagahulat pa sa pag-init sang tubig, saluda sang balde ang nagailig nga mabugnaw nga tubig kay sarang paining nga magamit. Paano ipabilin nga matinlo ang ginakaon nga mga prutas kag utan? Dapat nga regular ang paghugas ng kamot nga may habon sa sulod sang 20 segundos bag-o kag pagkatapos mag-uyat sang anuman nga butang. Hugasan sa maayo mga prutas kag utan gamit ang tubig bago ini kaunon o kun isimpon sa ginaluto nga pagkaon. Likawan nga maggamit sang habon o kun bleach o kun anuman nga kemikal sa paghugas sa mga ini. Lutuon sa maayo ang mga utan agod mapatay ang mga mikrobyo nga nagatapik diri. Kung ikaw may ubo o kun sipon, mas maayo nga itugyan na lang sa iban nga miyembro sang pamilya ang paghanda sang pagkaon agod malikawan ang cross-contamination. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Kadungan sang pagtigulang, nagataas man ang risgo sang vitamin deficiencies nga nagatugas sang physical kag emotional changes. Santo sa isa ka scientific study, ang B vitamins ang importante agod nga mag-function ang body cells nga nagabulig sa metabolism, paghimo sang bago nga blood cells kag nagabulig sa pag-maintain sang healthy skin cells, brain cells kag body tissues. Magluwa sa supplements, lakip sa mga pagkaon nga bastante sa vitamins sa moang karne, whole grains, prutas, gatas, cheese kag mga ulutanon. Nagabulig sa paglikaw sa nanuhay tuay nga balatian ang simple nga pagkaon sang citrus fruits kaangay sang pomelo nga puno sang powerful immune boosting antioxidant. Ang pomelo ang puno man sang lycopene, isa ka anti-inflammatory, anti-aging antioxidant nga nagapanami sang supat. Ang duga naman sang panit kag dahon sang pomelo ang natukiban nga makapatay sang cancer cells kag nagapalikaw sa paglapta sini sandig sa test tube studies. Yari ang mga importante kag praktikal nga mga pamaagi agud makakinot sang tubig. Sa kusina, magamit sang yahong o kon labador sa paghugas sang mga ulutanon o kon prutas. Magdesignar sang baso o kon water bottle agud gamiton sa bilog nga adlaw agud indi magsigi panghugas sini kada matapos ang pag-inom. Kung aksidente nga may nahulog nga ice o kon yelo, indi ini pag-ihaboy. Sa baylo, ibutang ini sa mga masitera sang tanom. Kung may bilin man nga yelo o kung tubig sa baso nga ginimnan, tipunon anay ini sa balde agud ibunyag sa mga tanom antes hugasan. Paano ba lamang kalikaw sa aksidente sa dalan? Yari mga tips nga dapat tandaan sa tion nga nagamaneho. Una, likawan ang masaming nga pagsaylo sang linya. Ang swerving o kung pagsaylo sang lane sa isa ka delikado nga maneuver nga masami ginatunaan sang bunggo anay. Kung himuon ini, siguraduhon nga may bastante ang oras kag espasyo. Ikaduha, i-check ang blind spots. I-check ang mirrors kung clear ang alagyan. Magbalikid o kung maglantaw sa nagaagi sa ibang nga anggulo agud makasigurado nga maathag ang alagyan. Ang responsable nga driver ang masaming nga handa sa anuman nga aksidente. Kabahin na sang pagkaresponsable ang pagkuha sa nga insurance agud masigurado nga may peace of mind sa dalan. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Tanan kita mayara sang mabulig agud pakibatuan ang climate change. Magamit sang bag nga pwede magamit sang liwat-liwat agud mabuhinan ang plastic bag nga ginahaboy. Bangod ini nagatugas ang greenhouse gases. Ikaduha, hindi masumi magamit sang computer. Kung 4 ka oras lamang sa isa ka adlaw ang imo nga paggamit sang computer, makabuhin ka na sang carbon dioxide emission nga 83%. Ikatatlo, kung malapit man lang imo nga kaladtuan, mas maayo nga maglakat o kung magsakay na lang sa bike. Magluwas sa makakinot ka na, mabuhinan pang polusyon nga nagatugas ang climate change. May kilala ka bala nga mga bata nga mahilig sa video games? Nagausik bala ini sang inoras sa paghampang sang iya ginakaadikan nga games. Isa ka pagtuon sang American Academy of Pediatrics ang nagapahayag ngang sobra-sobra o kun inoras nga pagtiner sa paghampang sang video games ang makadulot sang depresyon, anxiety kag manubo nga grade sa eskwelahan. Suno sa mga eksperto,
Halos 9% sa kada 3,000 ka mga elementary students sa kada pungsod ang makabig pathological o kun addict sa paghampang. Makabig nga pathological o kung addicted ang isa ka estudyante kung nagaapekto na ang paghampang sa iya nga pag-eskwela. Dugang pa sa among nga pagtuon, ang ka-addict sang isa ka bata makapabudlay sa iya sa pagkontrol sang iya impulse. Kaangot diri, ginpanugyan nga dapat hindi magsobra sa isa ka oras kada adlaw ang gastuhon sang isa ka elementary student sa paghampang kag hindi naman magsobra sa 2 ka oras ang isa ka high school student. Sa eskwelahan, ang pag-practice ang good manners and right conduct ang makabulig sa paghimo sang positive, respectful environment para sa pagtuon. Nagapakita ini sang pagtahod hindi lang sa mga manunudlo kundi mangin sa imo mga classmate kag sa school community. Mag-abot sa eskwelahan on time. Ang pag-abot sang late sa klase kag sa aktibidad ang nagapakita sang kakulang sang respeto sa oras sang iban. Magpamati sa imo maestra o kun maestro samtang nagadiscuss sang lesson kag sundon sang maayo kun may yara sang instructions. Tawgon nga ma'am o kun sir ang imo teacher o kun staff. Kun may pamangkot, ibayaw ang kamot, agud mahatagan ikaw sang kahigayunan nga makasabat. Maggamit sang please, thank you kag excuse me kung nagaistorya sa imo classmate o kung sino man ang imo ginaatubang. Likawan ang pagpanunlog, pagbuli o kung pagpanginsulto. Mangin maayo kag may respeto sa isig kapareho. Mangin matinlo sa classroom kag school grounds. Ibutang sa basurahan ang basura kag hindi pag-ihaboy sa bisan diin lang, ilabi na sa sulod sang classroom. Respetohon ang propiedad sang eskwelahan. Halungan ang mga libro kag supplies kag likawan ang mangguba sang pagabutang nga wala mo ginapanag-iyahan. Mangin focus sa pagtuon kag likawan ang pag-istoryahan na isang classmate samtang nagadiscuss ang imo maestra o kun maestro sang inyo nga lesson. Likawan ang cheating. Masami nga kompletohon ang assignments kag test nga wala nagapangopya sa hinimuan sang iban. Agud makalikaw sa food poisoning o kung paglain sang tiyan, sundo ng ining mga pahanumdom sa pagprepara sa mga pagkaon kag ilimnon. Manghugas ang kamot kag ipabili ng katinlo antes kag pagkatapos ang paghimos. Kung nagamasakit, likawan ang pagpreparar sang pagkaon para sa iban. Siguraduhon nga naluto sang husto ang pagkaon. Kung mahimo, kauno ng pagkaon samtang mainit pa. Siguraduhon ang katinlo sang pagkaon agod ang selebrasyon mangin mas malipayon. Mas nanamian bala ikaw magtuon sa balay ipaanggid sa eskwelahan nga madamo ang tawo? Isa ka panugyan para epektibo ang pagtuon sa balay, amo ang pagpangita sa designated area agud nga matiniran kung ikaw nagasulat, nagabasa o kung nag-review. Pwede man nga lamesa sa kusina o kung sa desk sa go sang inyo nga balay, pero hindi gid maghigda sa imo nga katre samtang Ito ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Unmatched. Number 1 and most trusted source of news and information. Basta Radio Bombo! Christmas is a time for sharing, giving gifts for everyone. What matters now is this Christmas we share the love. Christmas is a time for sharing, giving gifts for everyone. What matters now is this Christmas we share the love. Christmas is a time for sharing. Bombo Radio shares the love this Christmas to all the Filipinos and to everyone all over the world. This Christmas we share the love. We share the love this Christmas. Ini ang Bombo Radio Iloilo. Basta Radio Bombo! Mayong hapon sa tanan, oras sa Pilipinas. It is now 19 minutes after 2 o'clock. This is Tita Regine on a Saturday. Din ka masubong, nagka-Christmas party ka mo dira. Wow, super enjoy gid, no? Sino inyong SP or anyong inyong nagabutan? Kung may mga door prizes, ano ang inyong nadaugan? Enjoy lang gid, hagan-hagan sa lechon.
Ang high blood kanon sa lechon ng mabtan mo puros na lang balaya mga tulan na dira kaya high blood doon. This is Tita Regine. Welcome sa kahapon lamang mga kabombo, and today ari na diri ang aton nga winner. Mag-istorya kita sa aton nga winner. Nakaagi na kamo nga na kuryente pero nakasalbar. Siya na kuryente kag nakasalbar. That's why ang iya code name Kuryente Survivor sang Guimaras. Mag-istorya kita sa iyang na-eksperyensyahan sa diligid lamang madugay. For the meantime, let's check how many days before Christmas. Christmas is a time for sharing, giving gifts for everyone. What matter now is this Christmas we share the love. This Christmas we share the love. Mga kabombo, 12 dias na lang. Kag Pasko na. Reminds me of the song, 12 Days of Christmas. This is Tita Regine, nag-abiabigid sa inyo. Again, welcome sa kahapon lamang program. And here's our song for you. And by the way, sa mga napadala sa ilang mga stories nga nabasa gid naton since Monday. And until yesterday, di man ta kabasa subong because may winner kita diri. Qualified ka mo ha sa aton nga pagapilian bilang aton nga winner for this week. So good luck gid sa inyo. Later on, ma-announce kita who's our next winner. For the meantime, aring aton nga ambahanon para sa inyo tanan, and this is from Steven Nicole Pedro, hanggang kaibigan. Good afternoon, this is Tita Regine. Welcome sa kahapon lamang program. Sinungaling talaga ang pusong ito. Akala ko nang hilong na mga sugat nito. Pilit ko makalimutan ang damdamin ko sa'yo. Ngunit ikaw pa rin ang tinitibok ng puso ko. Di mo naman kasalanan kung bakit ngayon ako'y nahihirapan. Di na sana magpumilit pang nasuklayan ang pag-ibig ko. Di mo naman kasalanan kung sa'yo'y nahulog ng tuluyan. Pasensya na, minahal kasi kita. Kahit pahirin ang mga sa'king mata, ang pag-ibig ko sa'yo kailan may di mawawala. Tumingin man sa iba, sa puso ikaw'y nag-iisa. Dahil ikaw lang ang tinitibok ng puso ko. Di mo naman kasalanan kung bakit ngayon ako'y nahihirapan. Di na sana nagpumilit pang nasuklayan ang pag-ibig ko. Di mo naman kasalanan kung sa'yo'y nahulog ng tuluyan. Pasensya na, minahal kasi kita.
nagpumilit pang suplian ang pag-ibig ko. Di mo naman kasalanan kung sa'yo'y nahulog ng tuluyan. Pasensya na, pasensya na, pasensya na. Minahal kasi kita. Kung subong times, ang tawag dira is friend zone. Pero sang una, klaro, gid ka tama, busted ka. Hanggang Kaibigan by Steven Nicole Pedro. Good afternoon sa liwat, alas 2:26 ng aton nga oras. So, diretsohan ta na ang pag-interview sa aton diri nga winner, si Kuryente Survivor, sang Guimaras. Good afternoon, gid sa imo, ma'am. Good afternoon, man. Do ka-awkward man no, nga Kuryente, akong tawag sa imo. So, ma'am na lang ako. Mayong hapon, gid. Nga po inday. Ay, medyo tunog-tunuga ako. Nga po inday red. Oo, din ka pa nagalin. Sa tando. Bao tando, Guimaras? Guimaras. Oo, mga sagada ang tando sa Baroto Race. Damo, mga taga-tando nagdadaog, I can recall. Pila ka mo ka mag-utod? Ikapila ikaw? Ikapito ako, Tita Red, sa 8 kami mag-utod. Pila pa lang imo edad sa napatayang imo nga amay? 8 pa lang katuig, Tita Red. Ay, very young. May upod ka diri subong, ano mo ni siya? Bunso na ako nga kapatid. Kag amo gini siyang imo nga nangin partner, Oo, you said, no? Sa everything nga ginahimo ninyo nga pagpangabuhi sang una. Kumusta ang iyo pangabuhi sadto sang wala nang imo amay? Ay, sobra kapigado pangabuhi naman sa una, Tita Red. Napatay si tatay to. Ako kag ang bunso ang ano sang pangabuhi eh. Kung ano lang da maano namon, may mamanahid, may mga labay. Ang labay na Tita Inday Reds, damo na nga taga. Ipanaan mo pa na, kalayon, panan, dayon, ihulog mo sa lahod eh. Kagi makon mahulog mo na gani, makakuha kada isda. Ang kuha namon nga isda, ang kuan, pisugo bala. Wow. Nga isda. Kamahal bala sang kilo sang pisugo subong. Halos tanan nga isda actually. Mga mahal. Kay tembal nila, kutsitsa. Naku no. Ang kutsitsa, madahog no. Anyway, balikan ta bala na isang buhi pang inyo nga amay. Anong iya nga obra mo ba na? Wala man obra si tatay. Palupok. Sang una blaga uso ang dynamite. Palupok bala sa isda. Dynamite fishing? Illegal na. Isang una wala pa man na ginadakop. Dayon amo na makapalupok na isa tatay, makakuha sang isda, makabaligya, makakaon man kami. Ano naman yung trabaho sang imo nga iloy? Ay, wala man si nanay trabaho, dira lang sulod balay. So, housewife. Oo, housewife. Pag-atipan sa inyo, manglaba, mangninlo balay, atipan bata, ay, terrible nga trabaho ina. So, hindi ka manghambal, wala sa trabaho. Damo iya trabaho. Damo man. Okay, you said, ang mga magulang ninyo, bali, nag-ululubra sila yan, no? Nag-ululubra siya, Inday Reds, inang magulang na mga laki, gasakay sa batil nga ano malang na, ang ilang suhol, gamay lang man. Ang mga babae? Gaulubla man sa tao. So, ang nabilin sa balay, sa poder sang inyo iloy, duwa na lang kami. Oo, duwa na lang kami nabilin. Sa imo nga agot nga sang utod. agot na, So, paano ka mo nga nagbinuligay, nga mag-utod, parang makatibawas ka mo? Amo na inang, kung ano da nga obra nga sa gapang nahid kami na sang manghod ko. Dayon kung... Anong pagpanahid gani? Ano na siyang ginahimo? Ginasahid, ang sahid na bala ng... Lambat? Oo daw, lambat na bala. Manahid na kami, makakuha na kami isda, ang gagmay malang. Dayon, ano na naman tarid, idalo naman ba sa piyak nga barangay. Bailyo na sang kararuton, mais, kung ano da, saging. Oo. Exchange lang, daw barter. Wala ka mo yung gabaligya. Nga kwarta abi balik. Wala kami gabaligya. Ay, okay.
So supplies man nga pagkaon ang ginahatag sa inyo. Ti may dala kami ti amo na kung ano na may kung kaysa pamawon namon kay may dala kami nga amo na mga kararuton. Pirang edad ninyo na sa umanghod mo? Bata pa ko tarid. Sige lang nga ano nga panarbaho lang man nga mabuhi man kami amo na So mga babae ka mga duha pero ulubrahon sa lalaki ang ginaubra ninyo. Ti amo na gani siling ko tarid ang nga kaya gani sang lalaki hindi naman makaya kaya kaya man amo na. Kaya si nanay nyo nagapabilin sa inyo balay. So kamo nga duwa nga babae amo ang nagapangita para sa inyo nga pagkaon. Oo, tarid. Paano inyo pag-eskwela? Dayon nag-eskwela ako kalayo pa nga barangay inang amo na eskwela elementary lang natapusan ko layo man namon gina eskwelahan mong ay gali ay daw duha paguro ka kilometro ang tawag na nga Lukmayan oo ma'am layo okay dayon ti kung kaysa duwa sila din sa bat ay kung kaysa tared ay dip siling ko na ano ning pangabuhi ni man. Kung kaysa magambal na ang pakaisa ko nga malakata sa binabayuan nga amo na nga tawag. Mangwa kami blasang amo na imbaw. Upod man ko lakat man kami pagka ma-absent ko na tarids mga mga Wibis, Bernis pagka Sabado pauli na kami. Mabaligya na ang imbaw ko na baligya ko na sa Alibon pagka Domingo. Sunod, kabarato man lang, 5 kabilog, 20 pesos lang. Sang anom lang maano mo. Pag uli ko na, may dala na ko nga bugas. Bakal ako bugas nga mais, bakal ako bugas nga puro abi, nga umay, ihalo Tiyan mo na. So, ang mga ginakuha nyo, kamo pa yung gabaligya or kamo pa yung barter. So, si nanay nyo, ara lang sa inyo nga sulod balay. Ara lang sa sulod balay. Pero siya man ang galuto, siya man ang gapanghimos, or kamo pa ang galuto? Kung kaisa, ako man galuto. Kung kaisa, siya man kay naluoy man ko kay nanay kay siling ko, base ano matabo bala kay nanay kay ti. Wala na kami nga daan tatay. Ti, kung ano pa matabo kay nanay, ti, waay na ged. Amo na bala. At a very young age, you took the responsibility. Nga, sige na, kami nang bahala sa ato niya pagpangabuhi. So, bali, ang mga magulang ninyo, ano ang natapusan nila? Ang natapusan sang magulang namon ay wala man gani sila katapos elementary. Ang isa lang kalaki ang magulang namon amo na katapos si elementary abi. Ako kag ina ang bunso amo na ang nakakuan kami. Ang iban wala man. So bali ining agot amo lang siya nakatapos high school. Nakatapos high school. Paano siya nakatapos high school? Nagkanto siya sa Dumangas nga sa magulang ko. Dito siya nag-eskwela. Sunod mo na nga bulig-bulig dito ubra nga para nga maka-eskwela. I see. Amo na. So nagpalayo man siya gali sa inyo. Nagpalayo siya. Istoryahi kami sang inyo na agyan nga duha sa pagpanahid sa sining utod mo. Kaysa tita gaw magkapanahid na kami ang sahid na gataplak sa kamon may bis na tita nga mananahid kami nga duha. Ti kay may naghuni bala, may nagtiktik, baw nagsinggit man ko tudo-tudo tita nga. Nagsinggit gid ko tita. Wigit bahag ni tatay mo. Abo tita, ambot kung kapati ka man na tita sang siling na nga tik-tik. Dayon inang nagbalik, nagginulas na da sa bukid, sa amon ginasaydan. Wala ko yan nagambal sa manghud ko nga madalagan. Baw ginano ko lang to tita ang sayid kag ginhakop ko lang tita ang sayid kag nagdalagan. Wala ko nagambal siya nga dalagan. Ay basi kun magdalagan siya, wala siya dala, maunahan niya ko. Baw pag-abot sa balay, hibi, tudo-tudo nga hibi. Baw nangakig si nanay, siya, nag-ano ka mo, nag-inaway. Kaya nga gahibi na imo manghud. Kaya wala ko tanayta nagambal nga dalagan. Nagdalagan ng kuya nga nagdalagan, pasaan ko ang sayid. Sunod ba siya dalagan? Sunod siya dalagan, kahibi Ay, wala ko yung nagambal nga dalagan mo. Ay, siling ko, kung mahambal ko nga dalagan, unahan niya ko.
Aha. Ti kay kalayo mga daan sang balay, baras pa agya namon. Tapos mga bata pa kamo, no? Baras pa nga daan agya namon tareds. Ti kun makapoy nga daan may napasaan ko nga sahid. Iyaya wala dala, baldi lang abi sudlan sang amon nga na sahidan, mga isda namon bla. Ti sunod siya dalagan man siya sunod sa ako ni. Ay, Damo pangwaon dira sa Tando. Ano nga mga isda? Mga isda kun ano dat na direct makuha namon lang amo man. Damo man makuha namon kun manahid kami, damo man makuha namon. Subong daw wala na direct sa ang gauso sayid kay daw ginadakop na. Gali. Di na pwede. Aside sa pagpanahid, nagapangimbaw pagid kamo. Ano yung pangimbaw nga ginatawag? Ano naman ang nangin experience ninyo diri? Ang gapangimbaw kami tareds rayo na amo na kadtuan. Inang binabayuan nga tawag. Ti kun kay sa tareds makadto na to kami. Ti kay isang una ano na ang pangimbaw daw ginadilian namong ang ano ning imbaw shells? Oo, shells. shell. Okay. Dayon ang mga kamalig na dito ginapangtukdan sang tao. Ti wala na kami kamalig. Ti kung kaysa may da lang na kami sa barasi kay ti way na kamalig mo. Ti amo na mangimbaw na kami. Kung ano na da makita namon. Hapos kuwao ng imbaw? Kuwao namon ang imbaw. Uluman namon anay sa dagat. Dayon pagka Sabado, dalon na namon puli. Tigag sa do siling ninyo do ka special gid sang siling shell. Nga anang yung special siya? Kay amo na ang kung kaisa may naga-order gani nga ipang regalo bla direds. Regalo sa mga kunsinoda. Amo na ginaano nila ang imbaw. Okay. Subong direds mahal na subong ang imbaw. Sang una ang 5 na kabilog 20 pesos lang na. Subong kinilo tag 300 guro ang kilo. Gali. Oo, amo na. Kilawan ta ning imbaw. You said nakakaon pa kamo sang sunog nga bugas kay do nagakaladula ang mga maayo nga bugas adto. Istoryahi kami. Sang una tareds ti masugo res nanay mabakal bugas. Ti nang amo na mabakal kada ang bugas daw sunog-sunog pa. Ti amo na nagabakal ko ti tatigang man na namon kag ano gasan mo lang para nga ano nga maka ano ko. So budlay giling pangabuhi sad to no. Budlay until nga ti may naisip kamo sang imo utod ni nga agot para nga mag-ayo-ayo man ang inyong kabuhi. Anong inyo nga naisipan? Ta amo ra sa pagdalag ko na namon kaedad nako tarid sang mga 16 nag-ano ko nangita obra. Dalaga na. Dalaga na kag dayon namana ako. Edad. May edad na namana ako. Amora Pilaya imo edad sa naman na ikaw? Ang 18. Wow. 18. Dayon tarid. 18 pa lang. Amo na amo nang pangabuhi. Maybe you're thinking no nga tihalin sang gamay ka, kamo na ang kapangabudlay. Mamana na lang kubla. Wad. Mamana lang kubla. Para nga ang iba na mga tao mga budlay para sakot. Damo na. Amo na tareds namana ko dayon ti ang napamana ko sa umaman ga obra panguma. Gabulig man ko sa iyay pero di ko kabalo tareds manghilamon. Ang hilamon niya ti ang hilamon na nga sili nga paray-paray daw pareho man sang paray. Ang hilamon ang paraya mo ginagabot ko ang hilamon niya pabilin. Siyempre kay orientation mo ya dagat mo no. Gani, sagad kaya sa kadagatan. Sagad ko ya sa kadagatan. Sa kalupaan. Dayon nagambal ang bana ko nga ay sal ano imo ginagabot man hindi man na hilamon paray man ra. Ti ambal ko ti tudloan mo ko para mamanaan ko. Paano niyo nakasulod sa trabaho bilang lady guard ang imo nga manghod? Nagkadto siya sa Bacolod sa tiyo ko tareds. Dayon titabuan gito nga may training kang security. Ti amo na nag-training siya, amo na nga nakasulod siya sa lady guard. I see. Pero nung pa Manila pagid siya no? Anong nadangtan niya dito sa Manila? Nagpa Manila pagid siya nangita obra. Te kay hindi man to okay man to tani ang ama kagamo. Ugaring kay ti ang upod ya, hindi guro sila magwanay, magsaway. Isaay-saay. Tamo na nagpauli siya tareds. And then nagpalamana na lang ka mga duha. Nagpalamana na lang. Sino una pa mana sa inyo? Ikaw or siya?
siya una namana. Una pa siya, ang manghod, una pa. Oo. Pilaya iya edad sa namana siya? Naklabot man siya 18? Wala pa no? Kaya ikaw 18 ka mo, basta 16 siya or 17? Hindi, may edad na siya. Mahaom-haom may edad na natakaga na, inday na kagnamana siya day. Siling mo una siya, sinsay mo pa mana. Ti ikaw, siling mo 18. Una lang siya day gin kasal. Okay. Sige Hindi ta na napagproblemahan kung pilang mga edad ninyo sa nagpalamana ka mo. So tapos, sa nagpalamana ka mo, kumusta man ang inyong pagpangabuhi? Okay. Ang pangabuhi ko yung nga namana ko, nagkaduk pa ko yan day sa Sambuanga, nag-ubra pagid ko. Kalabot ka pa to Oo, kay nagambal ko sa bana ko nga, kung ang pangabuhi namon, panguma. Makakaon kami sa insakto, makakaon. Pero ang kwarta, iwat balang kwarta. Siling ko, kung hindi ko mangita obra, ang kabataan ko, hindi makatapos high school. Amo na nag-ubra ko sa Sambuanga. Ano kakalawig to? Do mga 10 years pa ko gani, gabur bakasyon malang ako. Biyaan mo di mo family? Ang bata ko, at sa bana ko lang bata, ang kabataan ko niya. Dayon, amo na nang gabakasyon man ko, ginatabo ko lang pariwara mga wala bala klase. Dason amora gabakasyon ako. Gadaraman ko ang akan sweldo kay wala man ka problema kung kuan kay tanan sulod balay. Okay man. Dayon amo na gadala ko sang kwarta, damo man na madala ko kwarta. So nakatipon ka gigali kwarta. Makatipon gid ko ra dayon inang pag-uli ko ra mabilin ko ra sa bana ko nga allowance isang kabataan ko. Dahil mabalik ko naman sa Sambuanga. Mambal ko ra sa bana ko nga amura ang kwan sang kabataan. Pulo-pulo lang ang adlaw. Pang allowance. Ang allowance, pulo-pulo lang sa duwa silang gasundanay. Pulo-pulo lang. Tapos na sa buong mga bata mo? Ang mga kabataan ko dahil pura may may asawa. Ang isa to may bana Pinakabilang bata mo? 5 bata ko, sunod may asawa na sila. Ang isa Emilyado may bana sa tubungan, ga-star ang isa. Sila yan nakatapos sila sa ila pag-eskwela? Katapos sila high school lang dahil, ay nakatapos kay, anon kay babahi man ga-star sa Panimalayta. Alam lang mo na nga. Lalagson, gani ang mga anak. Alang-alang. Puros laki bata mo? Bata ko, 4 kabilog laki. Tapos isa ka babae? Isa ka babae. At yung babae katapos, wala? Ay man tayo, nakatapos lang high school Amo na ambal ko sa kabataan ko. Wala ako katapos kang high school. Elementary lang. Kinanglan makatapos ka mo high school. Ay kung Inglesan, kamo sang parayo ninyo, bisan di ka mo kasabat, makaintindi ka mo. Amo ra ginambal ko di sa mga bata ko. Nakatapos sa high school. Kagin napulian, tanaka mga bayi akong tanabata. So after that, ikaw nagpuli ka man from Zamboanga. Nag-for good ka na diri. Dira na lang ako man sa balay. Upod na ka mo sa mga kabataan mo. Okay. And then, kadto na kita, sa naagyan mo nga halos hindi mo gid malipatan. We'll be talking about this, mga kabombo. Kung amo na this would answer, no? Ang iyang code name diri nga ginhatag sa aton is Kuryente Survivor. So amo na ni ang aton nga pag-istoryahan paano siya na kuryente, paano siya naka-survive. Sa pagpanubalik sa kahapon lamang program, kaupo din niyo sa gihapon si Tita Regine kagang aton nga winner. Mga balik kita pagkatapos na sa pila ka mga importante nga mga pahibalo. Kung ikaw isa ka chess lover, yaring pila ka brain benefit sa paghampang sini. Kag kung wala ka nagahampang sini, umpisahin na. Sunod sa pagtuon ng paghampang sang chess makabulig likaw sa Alzheimer's disease. Bangod ang utok nagatrabaho kaangay sang muscle, nagakinahanglan ini sang exercise agud mangin healthy kag malikawan ang injury. Magluwas diri ang paghampang sang chess ang nagapa-improve man sang concentration, memory, creativity kag problem solving skills kag napamatud-an man nga nagapaalam.
Naga-subscribe bala ikaw sa mga serbisyo nga wala mo man ginagamit. Halimbawa, ang balayran mo na bala para nga makalantaw ikaw sang movies, pero sa tuod lang, wala naman ikaw tiyempo nga maglantaw sini. Hapos lang libatan ang bulanan nga mga subscription sa streaming services kag mobile apps, kag wala ka lang nakadipara, ma-charge na ini sa imo nga bank account bisan nga wala mo man regular nga ginagamit. I-review gid ang imo nga ginagastuhan sa mga charges kaangay sini, kag ikonsiderar man ang pagkanselar sa mga hindi kinahanglanon nga mga subscription agod nga mas magamit mo ang imo kwarta sa mas kinahanglanon nga mga butang. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. The Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos, ang isa ka lugar nga gintukod sa tion kag sa kasagsagan sa COVID-19 pandemic nga may tinutuyo nga maghatag sa imo sang safe marketing experience. Subong nga ang COVID-19 hindi na gid man dako nga pamahog kag nagapakadto na kita sa next normal. Rest assured nga ang Farmers Bazaar will further evolve agud nga magpadayon sa paghatag sa inyo sing satisfying marketing experience. The Farmers Bazaar sa lower level, tara na pahamtang ang fish, poultry kag meat section para naman sa inyo mga kinahanglanon nga prutas, utang kag iban pa, magbisita sa upper level, pinaagi sa paggamit sa hagdanan ukon sa pagkadto direkta sa parking lot. The Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos. Yari ang mga simple nga paagi agon makakinot sang tubig. Magpamunyag lang sang tanom kon ginakinahanglan kag nagakadapat. Magtala na sang adlaw kag oras ang pagpamunyag sa mga tanom kag sundon ini. Bunyagan sa makaisa lang ang mga tanom sa sinang adlaw. Antes maglas 9 sa aga ang mas nagakabagay nga oras sa pagpamunyag agod nga mas makapanalupsop ini sa mga gamot kag mangin available sa bilog nga adlaw. Nagasala ka bala sa imo nga tulunan kag daw hindi ka makahibalo kung ano ang imo nga unahon? Kung magtuon ikaw, siguraduhang anay nga nakakaon ikaw sang maayo, agud nga maka-function ang imo nga utok. Kung gusto mo ang snacks, siguraduhan man nga napreparar na ini antes pa man ang imo study time. Bangod basi, mawili ikaw sa pagkuti sang imo nga pagkaon kag ma-distract ikaw sa imo nga tulunan. Siguraduhan man nga tapos na ang imo nga olobrahon sa sulod sang balay para nga makalikaw sa interruption kag para sigurado naman nga maka-relax ikaw kung matapos mo na ang pag-review. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Yari ang mga household level fire safety measures nga dapat tandaan agud makalikaw sa sunog sa balay. Hindi magbutang o kung magtipon sang flame. Plazuela de Iloilo, Billboard of Activities for December 7 to 13, 2025. Entertaining you with oldie goldie songs has always been their utmost pleasure. Sa ining nga weekend, ang retro band ang natalana nga maghatag sa inyo sang one great musical show sa concert at the Plaza. Magasugod alas 6 sa gabi sa Disyembre 13, Sabado. Sa tion sa musical show, napuno ka mga matahom nga Plazuela de Iloilo Special Edition mugs kag madamo pa nga iban ay gaparafol sa mga suki sa Plazuela de Iloilo. Sa Disyembre 14, Domingo, ginaagdang tanan nga mangin kabahin sang Eucharistic celebration nga pagahiwaton sa El Puente or the Bridge sa among adlaw alas 11 sang aga. Sa tion sa Holy Mass, ipangamuyo naton sa Ginoo nga iyatandugon ang kasing-kasing sa mga tawo nga involved sa anomalous flood control projects nga pamatian ang panawagan angot sa restitution. Plazuela de Iloilo, we remain to be one with you in the common hope for a better community and a progressive country in 2025. Ang kalibutan ginakabugusan sang 71% sang tubig o kun kadagatan. Kag ang kadagatan nagabulig sa pagtugas ng tubig nga aton mainom kag hangin nga aton ginahaklo. Gani aton halungan kag Yari ang isa ka praktikal nga paagi agud makakinot ikaw sang tubig bisan sa panahon sang tig-ululan. Tipuno ng ulan, gamita ang balde, drum o kon rain barrel agud makatipon sang tubig nga nagailig gikan sa atop sa tion sang tig-ululan.
para maggamit mo sa pagpanghugas o kung pag-flush ang kasilyas. Pagi sini hindi mo na kinahanglan magpanag-ob kag hindi mo na kinahanglan magpatubod sang gripo, gani makakinot ka sa balayran sa inyong water bill. Ini nga pahanumdom ginadulong sa inyo sang Flow Water Resources Incorporated, watering the seeds of progress. Hindi lamang sa jeans o kuntugas ang katigulangon ang rason sang hair loss o kung pagkaunot sang buhok. Natukiban sang health expert sa South Korea nga ang hair loss ang tuga sang environmental factors. Sa bugos nga kalibutan, nagalabot sa 4.2 million ang nagakapatay bangod sa outdoor air pollution suno sa World Health Organization. Program 15 minutes after 2 o'clock. O sige, istoryahan tan na. Paano ikaw na kuryente? So sana natabo ini? Una dayo, nakurinti ako kay pagbugtaw ko gid sang aga, naggadto ko sa kusina. Siling ko ano yung bata ko nga si Panoy man, wala man na niya maimos ang kurinti. Daw garaptab lang kurinti. Bo, ginlukot ko day, ginpulo-pulo ko day sa kamot ko day, siling ko isablay ko sa higad ang kurinti. Bo, nagpilit gid ko na day sa kurinti. Pagpilit ko to, ginawasli ko, hindi kita na makuha. Dasun ang nabatyagan ko, daw natumba ko ba nga nagpungko ko kag nagigda ko sa simento kag magpalak tudugin nga palak nga daw hindi Pero mo gabrambod pagyapon sa imo ang kuryente. ang gaano pagyapon sa kamot ko ang kuryente? Gaano pagyapon sa kamot ko? Di ba sa mo ginpuron-puron mo siya? siya? Ginpuron-puron ko teking ginwasli ko hindi makakas? Hindi makakas diri daw mautod. Nagsinggit ko nga tabang. Pero may nag-agi kundi ang balay naman sang una nga wala pa na mahalin. Higad baybay alagyan gid na sang mga tawo nga kun manag-ob sila kadto sa bomba alagyan gid. Ti aga pa may nag-agi na. Nagsinggit ako nga tabang. Ay way kita na magparapit dayon nag-uli pa to didto sa ila balay. Ikaw lang isa sa sulod sang balay? Sa sulod sang balay ako day nga Ikaw lang isa, wala ako ka lang upod. isa. Ako lang isa kay ang bata ako nagpalahod na. Nangisda na. Ti, gasinggit ako, tabang gasinggit man ko sa iya nga, Noy, diin ka na, Noy. Nakurinti ako to. Baboy tabangi ako dyan. Nakurinti ako, dudo singgit ko. Dayon, wala may nagsabat. Dayon, nagsinggit ako nga tabang. Dayon, pagsinggit ko nga tabang, ang bata, nasang pakaisa ko, nga si Talia, nagdalagan sa balay. Dason, nakita ang alima ako niya nga nagasablab ang kurinti. Dayon, nagdalagan siya nga, Papa, nagasablab ang lima ni Tasalit pa. Nagdalagan ang pakaisa ko nga si Arnil. Pagdalagan na day, gintindakan na to ang kwarto sang bata ko. Pagtindak, abaw, nga nakas ang kurinti. Dayon, patay niya ang switch. Ang inyong ang main switch. Main switch. Okay. Dayon sang sa wala pa to ang laimnan gali kun makurinti kaday kay daw rabla day nga mapabipi kabla daw ginablad karabla nga gasaka ang kwan sa butkon nagsaka sa butkon ko day nagsinggit ko tudo nga kay nanay nagtudo gid ka singgit ko nanay buligi ako nay ay abdan ko diya karon ni Panoy nay patay ron ko nay nang basi ikapon ako pabala karon kag dayon mapilit man ta na bata mo na bata ko dayon daw matyagan ko dahi may nagtapdas sa butkon ko. May nagtapdas bala nga ang kurinti wala kasaka. Before pa na switch off, no? Ang wala main pa switch. ma-off ang kurinti. Dayon. Pero si nanay mo, ginapanawagan mo, nga nagapangayo katabang, way na ni siya, di ba? Patay na. Patay na siya. So nangayo ka bulig sa kalag ni nanay mo. Nangayo ko kalag kay nanay. Amo to day nga gintapdas ng butkon ko day. Dayon may nagtapdas si nanay gid ko roy. Daso nagsinggit man ko nga Lord, buligi ako, Lord. Buligi gid ako, Lord. Ay basi karon kun amo ra basi mag-abot ang bata ko. Basi blay kapon ako karon ti hasta tanan makurinti. Ti amo to ay ang kurinti na batyagan ko kita na nga day nga daw masaka aron sa didya ko karamo. Masaka aron sa akin nga butken nga mapaibabaw. Ti amo ta nagsinggit gid ko tudo kay nanay tudo gid singgit ko nga nanay tabangi ako nay mapatay gid ko karon dia. Ti amo to nang batyagan ko day may nagtampa sa butken ko day. Pagtampa amo to ang kurinti wala nakasaka dayon nagsablab sa alima ko.
Ti pagsablab to sa lima ko, nakita to ni Kwan, ni Talya nga, bata sang pakaisa ko nga, amora nangayo ta na, nagambal ta na kay Papa na nga pa, katuista sali ito pag, sablab lima na. Ti amo to, nabatyagan ko day kay wala man madulaan ni Moko. Ti dayon gadalagan, bati ang kong gadalagan, kagintindakan na to ang pirtahan, guba ang pirtahan ni, amo to gin-off na ang main switch. So pag off sang main switch, okay na. Okay. Huwag ka na nabatyagan nga nagakuryente. Hindi ako day makatindog day. Kay diri na akong sakit-sakit balikawang ko, hindi ako makatindog dayon. Ginakwat ako sang inablos ko. Ay, dako marang inablos ko day. Ginkargahan ako tricycle. Ay, gambal ko kabay nga mapahilot ako to, nabari hawak ko. Nga hindi ko tanang ginakwat na ko, sakay kami tricycle, gindaran ako sa Manugilot. Baw daw na imo ako day nga karadlawan day kay amura day nagambal ang Manugilot na dya tuaw. Kuno nga nagsaka sa babaw lubi, nahulog. Pero wala yung makita ang kamot ko day nga may pilas kay ti nabugkusan ko. Ay nagsaka may pilas ikaw. May pilas dako ang pilas sa kay anang ni mautod ang akon nga kamot kay sa kurinti bala day. Nagpilit mo nga ay makwa mo. Dayon inang mga kalawig kag nakuha. Ala day lawig bulagawa day. Mga pila ka minutos. Pila ka minuto amo to gani nga kung pag amo to gani nga daw na iyawan gid ako ay siling ko baw. Nabinlan ako kang hinuo kang kabuhi na gamay lang ba siling ko sige lang inang amor ay ginabaton ko man tay nga amor abi ti ang bata ko ra nga si Panoy ga obrara may obra para nga sa construction bla ga obra pa tanaday pag abot na ra ti ay kami lang daanay nga duwa sa balay mong pag abot na ra inang mangita ra kang harampol sa akon nga balikawang nga rabala ginagaang niya sa kalayo kag ihampol nga para daw maumpawan kag mga so, baranyos. So, wala ka na pa-hospital? Naka-pa-hospital man ko Te, ano ko no? Amo na antibiotic man dayon diyan sa Alibon ko sa hospital. Dalaman ko sang mangod ko nga inai. Okay. Noong una, bata ako nag-abot mo nga gintawgan dito sa may tubungan nga maulian, bistahan ako anay nakurinti ako. Ti dayon day ura man kasuguon gid nga mong. Ti amora bla ura ka gid iti sa Panimalay. So saan ikaw after how many days, how many months nag-ayo ikaw? Dugay bala ko day maka-recover day daw mga sobra mga limagid guro ka bulan. So anong naging epekto sa imo? Amo na gani hasta subong gani ko guys day daw sakit pa balikawang ko. So ang nangin epekto is nagasakit lang ang balikawang mo. Oo, makalakat ka, makatindog ka, makahulag-hulag ka. Parius amo na ambas sang iban. Nga kung hindi ko pag anon ang lawas ko, basi ang ugat ko maunay na lang. Nga hindi na ko makatindog. Ginakaya ko giday nga makatindog ko day mauyat ako sa bangko kag magtindog. Dayon ang bata ko ra nga laki kung kaisara ilagaw-lagaw na ko bala. Mauyat ko sa likod na kag lagaw-lagaw ako para nga ang akon mga tiil, mga ako. So binudlayan ka gid sa imo movement. Binudlayan gid ko day. Buday gid. So lapit man 5 ka bulan kag nag-ayad gid ikaw, nagbalik sa normal ang imo nga panghulag. Day. So subong, sa sano ni natabo? Pila ka tuig na ni ang nagligad? Sang pag-eleksyon lang day, pagtapos eleksyon. Inilang last elections? Oo, sang last eleksyon. Ti subong may nabatyagan ka pa nga. May nabatyagan ba ko day isang amo na daw ang balikawang ko medyo gaalay. Dayon kung kaisa kung lawi bilakat ko. May nabatyagan ko sa dugan ko nga daw gapinot lang. Mapawa kung mabatyagan ko na gani nga daw ang dugan ko nga daw gapinot. Sing ko mapaway ko anay naamo na. Napa-check up mo man na? Nabatyagan ko pa. I see. Di kumusta subong ka mo sa mga kauturan mo? Okay man nga day May masig pa nga buhi na no? May sig pa nga buhi na kami. So kamo niya nga duwa sang imo agot, close ka mo sa gihapon until now. Updanay ka mo yung nga duwa. Kundiin ka mo gatabiray gihapon ka mo nga duwa. Gatabiray. Ti kun hindi ko na dito makakadto sa ila kay layo man day. Ti siya man gakadto sa akon Kay
amuray gapadulong man sa bata ya sang motor. Te ako kung magadto ko na to sa ila, mambal ko na sa bata ko nga duay, magto ko to kay auntie mo inang idulong mo ko anay motor. Te amuray. Pila subong ang imo nga edad, ma'am, if you don't mind? Ano na ko day, nag-69 ako sang 27 ng November ni. O gali, no, belated. Happy birthday. Tiyang utod mo ni, pila ya iya edad? Ano na siya? 60 guro. Ay. Oo. 68. 68 ko no? Ikaw 69. So, nagasundanay. Oo, gasundanay kami dahil 2 years malang amon Sa nga, no? pagka-survive mo, sa pagkakuryente mo, anong ginapasalamatan mo sa Ginoo? Muna, kapasalamat ako sa Ginoo nga gintagaan niya ako ikaduha nga kabuhi. Muna, nagapasalamat gid ko sa iya. Nga amo na iya, buligan nang niya ako. Nga, hindi mo na ko nga ano sa pangabuhi ko eh. Muna, day. So, susubong sa tando ka mo gihapon? Oo, sa tando ako mi gihapon de Sige pa ang inyo nga pang panahid? Waay na day. Bata ko na lang kung kaisaga. Amo na ang bata ko nga laki na nga subang. Amo na kaisaga ari-ari labay. Nga damo taga. Ti, kung may isda. Iban pa kilo yaman. Iban ni sudaan manamon. So at least, no, hindi ka mo budlayan sa sudaan nyo to. Press kagid nga isda ang makaon nyo to. Oo, day. Hindi kami budlayon sa isda eh. Basta pisan ka lang, Basta no? pisan ka lang. Alright, sige. So thank you so much, Gid, ha, for coming here and sharing with us your story. Ang imo nga prize is 1,000 pesos. Kag iga-release na sa imo sa diliid lamang madugay. Madamo yung salamat sa imo nga pagkadto diri. May luyag ka nga tamyawon. Ginatamyaw ko dira ang sa barangay namon Tando, mga Ilian family, dayon sa mga pakaisahan ko da, bayaw ko abi, kag sa dungkaan nga, sa barangay dungkaan, hinablos ko, Cheryl ari na kami din ni mama mo sa sa may Bombo Radio, kagwapa ka Inday Regine. Ikaw amuman. Ay, salamat. Okay, nakita so tapos ko na. Tapos na imo greetings. Kag sa pide paday? Sige. Kag sa tubungan bata ko nga si Inday Charlene, si Panoy, si Toto Roque, si Dodoy Jan Paul, si Nonoy. Okay, sige. So maraming salamat sa limuat. There you have it, mga kabombo. Ang ating winner, si Kuryente Survivor sang Guimaras. Alas 3:02 na nga itong oras. And we are about to announce ang ating winner naman para sa siningang simana. But before that, ginapasalamatan ko, Gid, ang atong tanan nga mga letter senders. Thank you sa inyong mga istorya nga gina-share, Gid, diri sa kahapon lamang program. And to those nga may araman stories, nga luyag nga panabot diri sa programa, palig nyo lang ina ang i-email sa bombo_iloilo@bomboradio.info or sulaton and then ipadala sa kahapon lamang program DYFM, Bombo Radio Iloilo, Sky City Tower, Mapa Street, Iloilo City. Next nga pag-interviewon ko diri sa istasyon sang Bombo, hopefully maka face to face gid kami, no? Sa akong nga pag-interview sa iya, magakita ay gid kami. Wow, another one from Guimaras. Boy Negro sang Guimaras. Ang ating winner para sa siningang simana. And with that, nagapasalamat ako sa liwat sa inyo tanan-tanan, mga maukod natin yung mga letter senders. And to those nga luyag man, feel free anytime magpadala sa inyo mga istorya. Of course, magasunod na ang mga paborito ninyo ng mga dramas everyday diri sa kahapon lamang program or diri sa Bombo Radio Iloilo after sa kahapon lamang program si Tuyang Ermitanya sundan sa Provincial Jail and then ang Dear Diary. Sa liwat, check naton ang atong Christmas countdown. Christmas is a time for sharing, giving gifts for everyone. What matters now is this Christmas we share the love. This Christmas we share the love. Giving gifts for everyone. What matters now is this Christmas we share. Mga kabombo, 12 days na lang, kag Pasko na. Let's enjoy ang aton nga mga Christmas parties and of course, hindi pagkalipatan, lapit na lang ang simbang gabi.
Sa mga iban din nga nagapromisa nga kompletohon ng 9 days, kabay nga makabugtaw gid early in the morning. Madamo nga salamat sa inyo. I'll be seeing you again on Monday. Sa gihapon ni ninyo nga alagad, si Tita Regine para sa kahapon lamang program. Salamat kid, good afternoon, and God bless.